Aqjir ya yaw naeq-aer maqngar aqghoe-or. Maqyaw nya-eu. Nae aqjir yaw nya tiqnav nav jawr ma-eu gar. Ghoe, maqjawr tiqghaq maqngaeq khof naeq-a ngar-aer yawqha yawqha ngaeq-eu lawr. Hae, heupov-a de. Nawmaf, aqyuif gar bi nuiq deuq lawnmr-aq, maqyaw nya-anr paq, maqmawr haw mirnae lawr. Aqnymr haiq gar laftsar lafmar jawr-eu nga, laftsar lafmar jawr-eu heu nyaf nyiq ghaq haw de. Aqjir aqyuif yaw nga laer de. Khoerba, saqhaqlar mirkhanq meuq-anr bae irkeuv nae ghoflar taef-a lawr. Hawbir jir nae ir taef-a tiqbya. Jir nae ir nar gawr naq-ir nya laer tiqghaq laer taef naq-ir lawq. Nymr cawv cawv nae jawr nga jeq teu bae. Tiqghaq laer taef dawqdae gha-ir nae ghoflar taef-a jeq teu khawf nymr bae dae-a lawr. Haeq teulof nar, nymr aqjir aqjir laer tiqpov yaw ma-aer lawq. Aqjir yaw ghaq nae taef-aer danqbae dav daef taef-a. Aqcawq meuq-anr ir-eu tiqnan, hawbir yajir hawr-eu tiqnan, uqmanr yayaw hawr-eu tiqnan, or, zmqma maqgar dur nya. Aqcawq meuq-anr ir-eu tiqnan, hawbir yajir hawr-eu tiqnan, uqmanr yayaw hawr-eu tiqnan, or, zmqma maqgar dur nya. Aqjir-or, aqjir-or, hawsher ngar nawq nae yawluf. Aqjir-or, aqjir-or, hawsher ngar nawq nae yawluf. Tiqpov siq. Aqcawq meuq-anr ir-eu tiqnan, hawbir yajir hawr-eu tiqnan, uqmanr yayaw hawr-eu tiqnan, or, zmqma maqgar dur nya. Aqjir-or, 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 hawsher ngar nawq nae yawluf. Aqjir-or, aqjir-or, hawsher ngar nawq nae yawluf. Tiqpov siq. Aqjir-or, aqjir-or, hawsher ngar nawq nae yawluf. Aqjir-or, aqjir-or, hawsher ngar nawq nae yawluf. Haleluya! Nawmaf bi nuiq deuq taef maqyanq ler lof-aer lawr. Nymr ya taqpov yawnya taef-a lawr. Aqmeq. Tiqnav nav ba America mirkhanq-eu meuq-anr bae yawkeuv ir nae maqghawq lar jawr ma lawr. Ode-aer lawq. Teu nar, aqda saqlaq lor nae bof-eu dawqcar pyeuf-a de-aer lawq. Dawqcar tiqbymr pyeuf-eu mae-aer lawq. Nuima yawzawr lar nya de-aer lawq. Nar, irnov de-aer lawq, nawmaf awqshaer aqjir yawlof-aer lawq gar lafov bawjir nae hawkaq nya yawrmar muiq-a bar tiqbar pyeuf-a de-aer lawq. Ghaenya nawr jeq naqgaq baqdov ler nar bar tawqtaq bawr-aer nya de-aer lawq. Aer-euq video tawqtaq dzeur mae de, nawmaf awqshaer aqshaer maqnya maqnya laer par hawpov-aer ni shawq bi dav jeq ngar khoer-aq. Ok. Teulof nar khawf ni nymr danqbae gharduq aqnymr aqnyir geqpar nae guiqlanq mishar-awr nae aqduimaf maeqhu paw le davlef ma-aer lawr. Danqbae gharduq aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma-awr lawq. Aqda Miqyaer nawq guiqlanq jaceuq ma de guiqlanq ma. Aqda Miqyaer-awr haeq nawr iqnan nan gar ngamaf nae jawr nae ngamaf yawjawr yawshawr maqaer, Aqda-awr haeq ngamaf-anr baenae yurpaq-aer sheuqkeuv naeqlaf mirnae guiqlanq duidui mir-a. Aqda Miqyaer-awr haeq nymrcif muiq-eu tiq mir Aqda Miqyaer-awr haeq heugar ngamaf lar-awr nae nawq yaerbof yaerdawq yajawr lar-eu khawf ni Aqda Miqyaer nawq guiqlanq jaceuq ma. Aqda Miqyaer-awr haeq nymrcif aryamq lafkhoer heugar lavdaf-awr nae yamaeq lar-eu maqaer, ngamaf ya narhaq-eu khoertav maqaer, Aqda Miqyaer-awr nawr ngamaf khoertav jawr nae yawshawr lar-awr ngamaf baenae sheuq-eu naeqlaf laer sharlawq tawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali sheuqmae nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Jaceuq-eu tiv. Maqbaq gur deuq jawr jawr jur ghae luf laer. Jaceuq-eu tiv. Jaceuq nyiq. Baqlaeq baqlaeq-aer uir jeq mir-a lor. Jaceuq-eu. Gurkar lef deuq-a bo de. Jaceuq nga. Haleluya. Ok, lafkawv taev taev-aer garnyae nyae nyae Miqyaer-anr car jaceuq lar ma lawq. Aqdui cawq yawmuiq Yeqsur, nawq ngaq-anr gaqluf mae. Aqdui cawq yawmuiq Yeqsur, dawqpae jawr mawrnya. Aqcawq paw hawr ngar-euq cawq ma, aqma paw hawr ngar gaq-eu ma, maeqhu paw hawr, narhaq paw hawr, muiq-eu cawq bipyeuf ma. Herhov guiqlanq hageuf ma, herhov guiqlanq yawdzanr ya, herhov gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Herhov tiqpov siq. Herho guiqlanq hageuf ma, herho guiqlanq yawdzanr ya, herho gaqnyaef nyaef-anr Miqyaer-anr jaceuq. Guiqlanq yawdzanr zaqmiq naeq-aer laqkhaq caer nya, guiqlanq yawdzanr uqyaer lof-aer yoerle, guiqlanq yawdzanr yawqghaq nar khoertav byan kaluf. Guiqlanq yawdzanr zaqmiq naeq-aer laqkhaq caer nya, guiqlanq yawdzanr uqyaer lof-aer yoerle, guiqlanq yawdzanr yawqghaq nar khoertav byan kaluf. Herho guiqlanq hageuf ma, herho guiqlanq yawdzanr ya, herho gaqnyaef nyaef-anr Miqyaer-anr jaceuq. Herho guiqlanq hageuf ma, herho guiqlanq yawdzanr ya, herho gaqnyaef nyaef-anr Miqyaer-anr jaceuq. Daefzir lawrgawr nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr laer. Daefzir lawrgawr nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr laer. Dzaqcoer tsaqdawq ngar tsaq ma, mqtav tsaqdawq ngar tsaq ma-iq, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bibyov. Daefzir lawrgawr nuibof siq. Daefzir lawrgawr nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr laer. Daefzir lawrgawr nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr laer. Dzaqcoer tsaqdawq ngar tsaq ma, mqtav tsaqdawq ngar tsaq ma-iq, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Dzaqcoer tsaqdawq ngar tsaq ma, mqtav tsaqdawq ngar tsaq ma-iq, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Tiqpov siq aqlaf baqgor lar nae. Dzaqcoer tsaqdawq ngar tsaq ma, mqtav tsaqdawq ngar tsaq ma-iq, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Dawqtawv bibyov jeq. Noeqshaq noeqzanq dawqtawvluf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr maqnae byov-ir jir kar-eu. Aqmeq. Heugar Heqbyaer deuvma 11 deuv Yaqkov lafkhoer aertaq-eu lof-aer, jan jeq maqanr nar, tiqjeq-ir ghae nae-iq Miqyaer nuikhanr shirni maqjanr nya. Aqjeq mirnae aer-eu nar, Miqyaer jawr-eu gar kharlar-eu tsawrhaq Miqyaer aqdir jawr mae laer jan-awr, laejae-awr aqyawf-anr sharpov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif-eu mae laer khawf yajan-eu mae. Arlawq heugar Heqbyaer deuvma 11 deuv Yaqkov lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer tersar lawq lawr tiqpov bar gui ma lawq. Tiq nyiq smr. Jan jeq maqanr nar, tiqjeq ghae nae-iq Miqyaer nuikhanr shirni maqjanr nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer jawr-eu gar kharlar-eu tsawrhaq Miqyaer aqdir jawr mae laer jan-awr, laejae-awr aqyawf-anr sharpov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif-eu mae laer khawf yajan-eu mae. Aqmeq. Nuijan anr-eu nar gawqjawq gawqni jir nya mae. Aqmeq. Aqmeq. Miqyaer jawrgar lekeuv nya-anr garma tiqkanr Sanqpaq Yeqsur hawr nae nawq-eu ngaq nuijan teu mae. Haleluya! Aqmeq. Dawqshar tiqbymr par sharlar maqsiq-aer lawq. Guiqlanq shar maqbyaer, ngaeqghae nya-eu Miqyaer noeqtmq, maqghov shawq nya kawvdzanr nae Miqyaer-awq, guiqlanq shar ma. Nymq ngar tiqjeq maqguv, shaqzanq guv gar yamawr lawkhawf, gawqjawq kawv ya jir par mae, aqdui janr jeq-anr lof ngae. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, janr jeq-anr ngae. Noeqguv larkawv noeqtmq-awr janr jeq. Aqjeq pyeuflar nya mae, jan-eu jeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr jan ngae yamawr. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae. Noeqguv-anr jawrluf ngae, shaqdawq gardanr maqtser gharduq-awr nae, noeqtmq jeq aqjeq lof-aer yawkawr yawbyov jeq naeqlaf gharduq mae. Aerkhawf ngar zifdan ni yawqma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan-awr, jan-eu nuima-anr nae ngar jandawq ngaeqdov le ma. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, jan-eu jeq-anr ngae, noeqguv larkhawf noeqtmq jeq siq. Aqjeq khawf pyeuflar nya mae, jan-eu jeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr jan ngae yamawr. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae. Noeqguv-anr jawrluf ngae, shaqdawq gardanr maqtser gharduq-awr nae, noeqtmq jeq aqjeq lof-aer yawkawr yawbyov jeq naeqlaf gharduq-eu mae. Aerkhawf ngar zifdan ni yawqma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan-awr, jan-eu nuima-anr nae ngar jandawq ngaeqdov le ma. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, jan-eu jeq-anr ngae, noeqguv larkhawf noeqtmq-anr jan siq. Aqjeq khawf pyeuflar nya mae, jan-eu jeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr jan ngae yamawr. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae, jan-eu jeq-anr ngae, noeqguv larkhawf noeqtmq-anr jan siq. Aqjeq khawf pyeuflar nya mae, jan-eu jeq-anr ngae, yawshaef khanqsaer-anr jan ngae yamawr. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae. Baoq huiq-eu jeq-anr yamawr mae. Ngeurmae Miqyaer-or, ngeurmae. Ngaq ha jan ngae Miqyaer-or hae. Ngaq ha jan ngae Miqyaer-or, nawq-euq baoq-anr yamawr-eu mae. Ngaq ha nuijan-anr ngae Miqyaer-or, gawqjawq khawfni jir nya mae. Miqyaer-or, ngaq ha nuijan-anr ngae ngaq ha maqtanq paef tanq pav nya-ar jeq khawfni, Miqyaer-or, ngaq ha nuijan-anr ngae tanq paef tanq pav nya mae. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha daefzir-euq lafkhoer bae nuijan nawq-anr bae janjif taq-euq khoer Miqyaer-or, taqmir smqmir lawr. Miqyaer-or, nawq-eu lafkhoer janjif nyani gharduq jir Miqyaer-or, nawq-aq lafkhoer anaeq ma. Haqnymr heu zam lafkhoer ABS 3 ABS 6 gharduq yaerbof dzeur yaq deuq-euq yawqjir-euq gharduq aer lar ma, aqduimaf guiqlanq shar caw lar ma aer lawq. Yawqjir-euq lafkhoer aer keuvle ngae, aqdui Miqyaer siqnya-eu lof-aer, yaerbof dzawlanq kamawf-eu lof-aer, haeq gar aqdui-euq baejir jawr-eu aqdui-euq yawqjir khoertav bae maqaer, paeqmae yaq ni, paeqmae yaq, dawqtawvluf ni, aqyar gar yaerbof-eu bae yaerdawq yaerbof dzawle nyani gharduq jir aqgeu guiqlanq shar caw-awr nae, muiq-eu jawr muiq jawr shardov nyani gharduq jir guiqlanq shar caw-awr, yawqghaq navluf yawqjir lafkhoer yawqha yawnyir yawqha gar yawqha siqnya yawqghaq navluf, nawq-eu paeqyaq-euq maqaer, Miqyaer siqnya larni gharduq jir, aqduimaf guiqlanq shar caw ma. Maqngeur mar-ir khawfni hae, Miqyaer naeq-aer garmanr kaqyir taq-eu tsawrhaq deuq-anr tiqghaq navnav nawr noeqmawr nya ngeur nar, nawr siqnya ngeur nar khawfni Miqyaer aqyawf-eu gharduq aqdui guiqlanq shar caw taef-a de-ar lawq. Tersar lawq lawr aqduimaf haeq gar guiqlanq shar caw ma-ar lawq. Haleluya, Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de hae. Iqnan, nawq nae Miqyaer-or hae, tsawrhaqzaq-anr kur-eu tsawrhaqzaq-anr tser-awr nae, iqnan aqgar aqda saqlaq lor maqaer, aqma nae shir maqaer, Miqyaer-or hae, nawr aqyawfnyaf-euq nuima khoertav tiqjir-awr nae, aqgar jawrduq heu tsanr bifnaeq laf-awr nae, ngaq ha kaqzaq-euq ngeurtsaeq-anr bae guiqlanq bipyeuf naeqlaf-euq guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, ngaeq-aer dzaeq ngae-aer hae, Ngaq ha-eu gar aqkaqzaq-eu ngeurcae heu lafkhoer khawfni, Miqyaer-or, nawq naeq-aer garmanr kaq-ir ghawqmyani jawr-a siq. Heulof-aer khawfni Miqyaer-or haeq ngaq ha jan ma. Miqyaer-or, nawr aqyawf ngaq ha-anr ghawqshaq gaqluf durni, aqyawfmaf-anr khawfni ghawqshaq gaqmaeq laer ngaq ha jan ma. Teumirnae aqkaqzaq yawqghaq navluf nawq-euq maeqshi, nawq-euq jawrpaw yawqghaq navluf ghoflar nyani gharduq jeq Miqyaer-or, nawr muiq-eu garma laeqhmq naeqlaf lawr siq. Garma tiqkanr Aqda Miqyaer-or, nawq-euq jawrgar larkeuv nyani gharduq Sanqpaq Yeqsur Kali mae. Teumirnae ngaq ha daefzir lafkhoer khawfni, mirtsaq khoertav yawdaef yadaef-eu yawqjeq navluf khoertav bae maqaer, yamr yashar yawqjeq navluf khoertav bae, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awr nawq-euq yawshaef khanqsaer dawvlar nyani ngaq ha mrnya sharnya ni gharduq jir, Miqyaer-or, nawq-aq lafkhoer anaeq-awr nawq-anr ghoe ma, nawq-anr ghoe ma. Aqmeq, aqmeq. Aqmeq. Khaqshuif daef-awr aqdui nae jawr-eu Miqyaer, sarjax-euq mirkhanq sheuqghae lafluf-eu mae. Ircuf myavgar gor jawr ngae, ircuf gheupav sheuqtsaev naeqlaf mae. Iqmanueqlav aqdui nae jawr, uqcif nar ghaq sheuqghae luf-eu mae. Iqmanueqlav aqdui paw jawr-eu ghaq, Miqyaer pyeuf-eu mae, Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq maqguv, yawshawr saflar aqdui nae jawr mae. Sheuqghae lof-aer jaceuq ma, Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq maqguv, yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqsaq yawmuiq-aer tsaqler nyani, Gaqnya Miqyaer sheuqghae luf-eu mae. Myavguiqlanq yawdzanr yamawr-eu mirnae, uqduq tanq-awr shar jaceuq ma. Iqmanueqlav aqdui nae jawr, uqcif nar ghaq sheuqghae luf-eu mae. Iqmanueqlav aqdui paw jawr ghaq, Miqyaer pyeuf-eu mae, Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq maqguv, yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr nae, aqdui tiqjeq maqguv, yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Aqda Miqyaer, aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq-iq maqgeu, yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer, aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq-iq maqgeu, yawshawr saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Ngeurmae, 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 Miqyaer-or, ngeurmae. Nawq-eu guiqlanq-anr hawkhof lef ngae, ngaq ha maqaer jircoer nya. Miqyaer-or hae, Morseq-eu zir bae ngaq ha hawkhof lef ngae, Miqyaer-or hae, nawr Irsaqleqlav deuq nae jawr-euq baqda mirnae, noeq maqdov-eu jeq pyeuflar taq-euq lof-aer khawfni Miqyaer nawr iqmalavshav-awr gheupav naeq-awr nae nawr sheuqcaev naeqlaf-eu mae. Iqnan khawfni Miqyaer ngaq ha daefzir lafkhoer khawfni ngeur-eu mae. Miqyaer ngaq ha maeqshi jav-awr ngaq ha maqhaw mawrnya ni ngaq ha deuvluf-eu jeq lavcoeq larluf-eu jeq khawfni javluf-eu mir-a. Aerlof khawfni Miqyaer-or hae, nawr ngaq ha naeq-aer jawr-eu baqda mirnae, ngaq ha maeqshi-anr jav-awr lavcoeq lar-eu jeq yawqjeq navluf khoertav nawr gheupav naeqlaf-awr nae sheuqcaev naeqlaf mae laer ngaq ha jan-eu ma. Miqyaer-or hae, garjawr-ir bi aer maqaer, yawqghaq navluf saqsaq ma yawqghaq navluf khoertav khawfni, ardanq baele-eu lof-aer arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nyani gharduq jir nawr jawr nae cawba naeqlaf lawr siq. Aqkaq sanqbof maqgui nya-eu tsawrhaq aqkaq sanqbof gui nya larni gharduq, maqghov shaw nya-eu tsawrhaq ghovshaw nya lar nyani gharduq jir Miqyaer-eu jeq jeq nawq nawq lafkhoer javluf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha-euq daefzir lafkhoer khawfni Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Teumirnae lavcoeq lar yawqjeq navluf, hae Daqbir-aer aqyawf haqlo tiqsiq taef-aer Gawrlirzaq-anr ghaqler-eu lof durni, Miqyaer-or, ngaq ha nawq-anr ghoe ngae ngaq ha maeqshi jawr-eu jeq khawfni ngaq ha ghaqler nya ma. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha iqnan khawfni tiqnan heu uqcif tiqcif lafkhoer khawfni, ardanq bae-eu lof-aer arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nyani gharduq jir Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Aqda lor, aqyawf yamaeq yatsov lar-eu, yangaeq yatmr lar yawqjeq navluf khoertav maqaer, Aqda Miqyaer-or, nawr aqda saqlor khoertav jawr naeq-awr nae, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf lawr siq laer, yawqjeq navluf gharduq ardanq bae-eu lof-aer ngar caer-aer saq-aer kavni nawq lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nawq-anr shar-eu ma. Aqmeq. Aqdui-euq Miqyaer lafkhoer taef-aer jaceuq-eu ma-aer lawq. Teunar khawfni nymr-a gar aqda saqlor bae lafkhoer taef-aer kar le kar-eu lawq. Maeqhu paw maqle minav-aer laer aqbur arkirlir tiqpov lardov sher bur-eu, khoerba heu-aq นักร้องต่างประเทศ de. Khoerjeq sanqbof zawr caer nya-eu khoerba meuqlaq-anr jawr-eu, oe-awr nae, arlawq, heupov yaerbof dzaw tafle-eu taef-aer maqngeur, haeqgar nymq-mr dawqcar car naeqlar nya jeq lafkhoer taef-aer nae hageuf naeq ma arlawq. Maer danr tiqpov, mai teugar, Yurdav nya mae laq? Nymr-anr burcar lar ghae dawqcar uqdzan nar-aq, bipyeuf laf laer aer dawqcar pyeuf mae lawq. Uqbymr nar aqma ardzer ya ler mirnae lawr, saqlaq bae tiqpov uqshoe nar, aqjeq nga, aqjeq laer aer lawq-a nae. Ngaer mya. Teumirnae aqma nar heubymr car naeqlaf laer aer-a lawq. Heubymr boftaq-eu, bof-eu saqlaq nar, saqlaq dzaqtser laer kur-a, siqnya maqsiq. Saqlaq dzaqtser laer aernar, navtaf tiqmyanr nar-aq saqlaq Augustine laer kur-a. Nar, heubymr bae nar-aq aqbur nae cardov taq-eu jeq pyeuf ma lawq. Aqyawf nae boftaq nae, nar tiqkawv lof narhaq kar-eu. Miqyaer-or, mirtsaq-euq siq khoertav yawdaef daefluf ngae, ngaq-euq mawrdo nuima saqlaq daefjeq daefkawv dawqtawvluf, nawq-euq gharduq tae bipyeuf lar. Ngaq-euq nymrjir mrjeq sharkawv dawqtawvluf, nawq-euq lafkhoer kharjav jeq dawqtawvluf, yasiq nuiganr pyurshuir myawqganq dawqtawvluf, nawq-euq gharduq tae bipyeuf laf yawq. Kharnyaef khartur-eu dawq yawqdawq navluf, kharuv kharshar-eu yawqjeq yawq navluf, garma kuirtof yawqtof yawq navluf, nawq-euq nuima tsaqnuiv heu shir lof-aer, nawq-euq yawshaef khanqsaer bipyeuf lar. Miqyaer-or, mirtsaq-euq siq khoertav yawdaef daefluf ngae, ngaq-euq mawrdo nuima saqlaq daefjeq daefkawv dawqtawvluf, nawq-euq gharduq tae bipyeuf lar. Ngaq-euq nymrjir mrjeq sharkawv dawqtawvluf, nawq-euq lafkhoer kharjav jeq dawqtawvluf, yasiq nuiganr pyurshuir myawqganq dawqtawvluf, nawq-euq gharduq tae bipyeuf yawq. Kharnyaef khartur-eu dawq yawqdawq navluf, kharuv kharshar-eu jeq yawqjeq yawq navluf, garma kuirtof yawqtof yawq navluf, nawq-euq nuima tsaqnuiv heu shir lof-aer, nawq-euq yawshaef khanqsaer bipyeuf lar. Kharnyaef khartur-eu dawq yawqdawq navluf, kharmr kharshar-eu yawqjeq yawq navluf, garma kuirtof yawqtof yawq navluf, nawq-euq nuima tsaqnuiv heu shir lof-aer, nawq-euq yawshaef khanqsaer bipyeuf lar. Nawq-euq yawshaef khanqsaer bipyeuf lar. Yagaq yawqha nav khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf. Khoerjeq, nawq-eu tsawrmyanr aqjeq laer le laer tiqpov par-aer sher bur. Aqbur tsawrmyanr nar Aqkirli laer kur ma. Aqkirli. Aqkirli. Yawmuiq nya teu-a lawq. Nar aqma narhaq le nga khoerjeq, aqjeq-eu tsawrmyanr nar aqkaq tsawrmyanr nae jeq Aqkirli laer-a lawq. Oeqma jawrle nar teulof par myanrnaeq paq nya laer. Nar khoerjeq, nawr Miqyaer jan nga lawr bur-aq. Nar, tersar baoq anr mir-a arlawq, ba nuima-anr nae dovlar-eu teumirnae, Miqyaer-anr taqngaer bur de. Nar, Miqyaer gaq ma laq nawr? Gaq ma. Nar jawrnan ngae uqduq tanqnymr dav-ir dav-ir jawr nga arlawq. Dav ir nga, tiqpov nar maqdav ir keuv nya, tiqpov nar khawf ni dav ir ma. Aqjeq nar, garmanr kaq mirnae. Garmanr kaq laq. Nar teumirnae heupov oe baebae-eu nga arlawq heugar, maeqhu paw khawf par oe nya taef-a de. Khoer zaqguq yawbui lafmuir janr ngae oe-awr nae ghaq bif le khawf yawmuiq jeq mir-a. Khoerjeq haeqnymr-anr nawmaf zaqdeuq Miqyaer naeq-aer bi cawq mawf mir-a laq? Miqyaer-euq garma-anr bi can mawf mir-a laq? Maqngeur nar aqbur nawq nae guiqlanq bi sharnaeq mawf nya. Khoerjeq lawr heugar jawr-eu deuq-eu zaq aqbur aqli, khoerjeq maqngeur nar ma dawq-anr nae khawf shar nya taef, aqkaq dawq-anr nae maqngeur khawf ni arlawq. Khoerjeq nawq-eu lof-aer Miqyaer gaq-awr nae aer ma, Miqyaer-euq garma-anr canni arlawq. Maqngeur nar iqnan zaqguq deuq-anr khanqlanr nya le arlawq. Naef saqdaq gheudov, ciqcaeq jir gheucoq, mirtsaq gheu panqlar-eu laer jawq-eu mirnae, de, nawq-eu mawrdo jir yayanr-a de. Ciqcaeq jir nav maqbi gheudov, naef saqdaq nav maqbi gheucoq, mirtsaq ni maqbi gheu panq ni lawr. Nar teumirnae haeqgar jawr-eu aqma aqda deuq-eu zaqmiq zaqyo oeqpaq oeqma deuq gharduq jir nawr tiqguiqlanq tiqpov sharnaeq laf nya mae laq? Guiqlanq shar kar-eu. ကောင်းကင်ဘုံ၌ရှိတော်မူသော ကျွန်တော်တို့အဖ၊ ကိုယ်တော်၏နာမတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဒီနေ့တစ်နေ့တာလုံး ကောင်းမွန်စွာနဲ့ ဖြတ်သန်းခွင့်ရတဲ့အတွက်လည်း ကိုယ်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဒီမှာရောက်ရှိနေတဲ့ ဆရာဆရာမများရဲ့ သားသမီးပေါ်မှာလည်း ကိုယ်တော်လက်တော်မှာ အပ်နှံချင်ပါတယ်။ သားသမီး အယောက်ချင်းစီတိုင်းပေါ်မှာ ကိုယ်တော်ဆီကို ပြန်လည်ပြီးတော့ စာငတ်ပြီးတော့ ပြန်လာပြီးတော့ ကိုယ်တော်ကို နေ့စဉ်နေ့တိုင်း ချီးမွမ်းနိုင်သော သားသမီး အယောက်စီတိုင်း ဖြစ်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်လည်း ကိုယ်တော်လက်တော်မှာ အပ်နှံပါတယ် ဖဘုရားသခင်။ ဒီမှာရောက်ရှိနေတဲ့ သမ္မာကျမ်းစာကျောင်းတက်နေတဲ့ သားသမီး အယောက်ချင်းစီတိုင်းပေါ်မှာလည်း ကိုယ်တော်လက်တော်မှာ အပ်နှံပါတယ်။ ဒီထက်မက ကိုယ်တော်ဘုရားကို စာငတ်လျက် တောင့်တသောစိတ်လေးနဲ့ ကိုယ်တော်ကို အမြဲတမ်းရှာဖွေတောင့်တသော သားသမီး အယောက်ချင်းစီတိုင်း ဖြစ်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်လည်း ကိုယ်တော်လက်တော်မှာ အပ်နှံပါတယ်။ ဒီထက်မက ခြေလှမ်းတစ်လှမ်းချင်းစီတိုင်းမှာ ကိုယ်တော်ကို ရှာဖွေတဲ့ သားသမီး အယောက်စီတိုင်း ဖြစ်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်လည်း ကိုယ်တော်လက်တော်မှာ အပ်နှံပါတယ်။ ဆက်လက်ပြီးတော့ သမီးရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကိုလည်း ကိုယ်တော်လက်တော်မှာ အပ်နှံပါတယ်။ ဒီထက်မက ကိုယ်တော်ကို စာငတ်လျက် တောင့်တလျက် ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းနိုင်သော သမီးတစ်ယောက် ဖြစ်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်လည်း ကိုယ်တော်လက်တော်မှာ အပ်နှံပါတယ်။ တစ်ရက်တစ်ချိန်ကျလို့ရှိရင် ကိုယ်တော်ရဲ့ အိမ်တော်မှာ ဒီထက်မက ချီးမွမ်းနိုင်တဲ့ သမီးတစ်ယောက်လည်း ဖြစ်နိုင်ဖို့ရန်အတွက် ကိုယ်တော်လက်တော်မှာ အပ်နှံတဲ့အခါမှာ တစ်ပါးတည်းသော ခရစ်တော်နာမ၌ ရိုသေစွာ ဆုတောင်းဆက်ကပ်အပ်နှံပါတယ် အဖဘုရားသခင်။ အာမင်။ အာမင်။ Bur tiqdawq par narhaq siq. Khoerjeq lawr, nawqma nawq-anr ghaq bif-awr nae, nawq-anr ghaq aqjox bif mirnae nawr Miqyaer-euq garma-anr can-anr Miqyaer gaq le. Heubeu nawqma nawq-anr ghaq bifnaeq-eu lof-aer heugar jawr-eu aqma aqda deuq yawqha-euq zaq-anr ghaq bibif nyani gharduq aer ma nae, nawqma nawq-anr ghaq aqjox bifnaeq laf? Aqma la, aqma nar-aq jawr nav-aer mae. Miqyaer bae yagaq de. Aqcawq mr nga laer-aq, maqya mr-a. Aqbawq, Miqyaer siqnya tsawrhaq laer, maqsiqnya tsawrhaq laer maqdur ler-a. Aqmirnae, Miqyaer siqnya tsawrhaq, aqcawq aqjeq laer mr khawf aqjeq laer janr khawf ni yawqha maqya janr. Yawqha nar, Miqyaer yaq pyeuf-eu baqda mirnae, aqjox-aer nga, yashaq-anr-a nae lawq. Taqlof-aer jawr nar maeqnaeq laf mae, aqma bawr. Yayanr-a laer. Zawr muiq mir-a mae, aqduimaf khawfni yawqha zaq-anr, arma, aqbur aqma nae maeqnaeq-eu lof-aer yamaeqnaeq ir mir-a mae arlawq. Lafkhawf tiqpov taef khar le naeq sher. Guiqlanq ma bur de, guiqlanq ma bur de. Zawr muiq mir-a, zawr muiq mir-a de. Yawmuiq mir-a arlawq. Haleluya! Arlawq khoerjeq, aqduimaf mrcif dzawgar urler ma arlawq. Uqshoe nar-anr maqya hawjir-euq heugar arcuiv hawjir ma arlawq. Tsawrhaq smq yaw aqtsawr-a laer aer-eu khoer, aqjeq jeq-a laer ardanqbae yaw aqjeq laer, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu. Hae teumirnae aerma aqdui-euq nuikhanr khawf, shaqjir-euq nuikhanr khawf teumae de. Yawkuir dzaqmawf, yawsar geufmawf, yawkawr-aer geufmawf-eu jeq arlawq. Teumirnae murjur jurlar-eu khawfni teumae naef saqdaq teu zmq-awr nae. Nar teumirnae haeqgar uqshoe nan'ghanr guisaq saq-eu gar uqler ma de. Naef saqdaq-eu jaqmyawf maershuir arlawq, naef saqdaq-eu murjur smr jeq-anr arlawq, maerjuir smr jeq, aqdui-euq maerjuir smr jeq-anr naef saqdaq murjur smr jeq yur-awr nae murjur jurlar arlawq. Sanqbof myavpyawq 149 de, heu heudmq de, Heudmq de, sanqbof pyawq 149 mrcif aqnyiq dmq dzaw le. Heudmq dzaw jir-awr nae nyiq dmq tiqdmq ir ma de ir nor de. Kalizaq-euq daefzir sanqbof pyawq 149 mawr maqlaq khoerjeq garkawv uqdzan nar, murjur jurlar-eu ghovkhaeq smrkhaeq, arlawq, murjur jur-eu murjur smr jeq laer khawf aer sher. Murjur smr jeq laer aer sher. Murjur smr jeq yawawq awq-aer ya aer nar, haeq teu mae smq yaw aqtsawr aqjeq-a laer. Uqsoer cif haw yadzaq daef maqlaq. Yuqyoer maqngeur lar-eu siq fuq-eu beu nae, smq yaw aqtsawr aqjeq jeq laer laer, yawkuir pov, tiqpov siq, tiqpov siq. Nyalar luf mya, nyalar luf mya. Ok, mae mawr nar, sanqbof pyawq 149-anr arlawq, murjur jurlar-eu ghovkhaeq smrkhaeq laer aer gar nae, lafov 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 15-anr nae 16-anr keuvni tiqkawv lof gui ma de. Hawmawr taq maqlaq? Hawmawr nar tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Mirtsaq-anr hawr-eu mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-anr gaq nar, aqyawf-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-euq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-euq nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Teumirnae, murjur smr jeq, murjur jurlar-eu ghovkhaeq smr jeq nar, shiqshaq-eu nuikhanr aer sher. Myavnuiv-euq nuikhanr, nuima huiq-eu, haeq heu smr jeq mae laer toeqmaeq naeqlaf-a de. Shiqshaq-eu nuikhanr nar, aqdui maerjuir-anr khoer aermawf-eu mae arlawq. Myavnuiv-eu nuikhanr khawfni hawmawr nae geufmawf-eu jeq nar, nuima huiq-eu nar, jav-eu jeq yawkawr-aer javmawf-eu arlawq. Ok, haeq gar maeqhu paw ir ma de. Smq yaw aqtsawr garkawv-anr tafler-awr nae, tiqkawv lof gui ma. Shiqshaq-eu nuikhanr yawkuir pov-eu, shiqshaq geufmawf-eu jeq pov-awr, mirtsaq taf-eu jeq-anr nuikhanr shir-eu mae. Aqdaq hawr-eu Erbav, Saqdaq murjur jurlar ngae, Miqyaer nae taqdzaq laer aer-euq arsiq-anr maerjuir juir-awr pyavdzaq-euq mirnae, Eqdeq yarkmr-anr nae bi tae dovlef-euq mae. Yeqsur dzardzaq sheuq-eu 40 nan byanlar ngae, Saqdaq lar-awr, khaqlo kaqmur lavpyeuf-awr dzaq-awq laer aer-eu gar, Yeqsur aerkhof-eu, Tsawrhaqzaq-aq, dzaq-eu jeq-euq baqdanae taef-aer daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf-eu baqdanae daefnya-eu mae. Dzaq-eu-aq, maqlaeq-a. Aerkhawf, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq-aer dzaq-eu-aq, yawlaeq mae. Maqya laeq-ir ni, hawq maeq ghaqdoer doer hawr-eu yawqha taef-aer yawceuv ceuv-aer jawr ngae, yawkhav-aer yanr-awr Yeqsur-anr dzawgeuf-awq. Aqmeq. Khoerjeq yawkuir pov aer-eu teu, aerma, tiqdzerdzaq-anr nar beu dzaqnyawq dawrnyawq-eu teudeuq khawf, yawkuir-euq zaqkhav geufluf mae arlawq. Aerkhawf, dzaqnyawq dawrnyawq-eu deuq taef-aer maqngeur de, yawmuiq khawf maqyanr nar aqjeq laer, yawdoer pyeuf-ir nya, ardzaeq dzeur-ir nar. Teumirnae, saqdeuf dzaq-eu khawf yayanr-a de, tsaqtsaq ni taqdzaq. Aqjeq mirnae aernar, nargawr bawlar, saqdeuf coer teu khawfni ardzaeq-aer dzaq nar tsurlar-awr, ความดัน nargawr kharngeur-eu jeq caw-eu arlawq. Teumirnae, aqgeu jeq dzaq-eu khawf maqdzaq khmq maqngeur-a de. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngar dzaq khmq mr khmq-eu khawf, gardanr maqtsoeq lar nar, ngar mr khmq khawf maqmr laer aermawf nga. De teumirnae, mr khmq-eu jeq taef-aer gardanr tsoeq-eu laer maqngeur-a. Mr khmq nga laer-aq, gardanr maqtsoeq nar maqya mr nga. Mr khmq khawf, yawqha nargawr baw, mr khmq khawf, aqcawq sanqtif tif nar haeq heu yayanr nga arlawq. Teumirnae, dzaq-awr dawr-eu gar tafler-awr nae, haeq khoerjeq aerma, mirnan pov mirnan siq-anr aqyaf jaq sawr-euq parya aerkeuv nar, narhaq-eu dawq par narhaq ma de. Nawr dzaq-eu laer daef-eu le laq, maqngeur nar daef-eu laer dzaq-eu le laq? Daef-eu laer dzaq-eu le laer aernar tsaq mae. Aerma, yawdaef daef-eu gharduq yadzaq-eu beu, hawq dzaq-eu teu tsaqtsaq ni arlawq. Aerkhawf, dzaq-eu laer daef-eu deuq-aq geugar mawrlar nga aernar, aqjeq-a, yadzaq ngae maqya dzaq, dzaq mawf-eu jeq maqya dzaq nar, nuima paerlar-eu arlawq. Nar teumirnae haeq heu nga, yawqhar yawqha yasiq nya-awr nae nar, tiqdzer dzaq-anr nar, mawrhoq-eu hiq-eu laer khawf jav de. Hawq maef-eu mirnae nuima paerlar-eu laer tiqghaq navnav keuq-eu maqsiq-eu gar. Teu, yawdoer laer taef maqngeur ya, paer mawf-eu paer maqngeur ya. Khoerjeq น้ำตาในเลือดตกต่ำ nga. Khoerjeq ngaqli nyiq ghaq jawr le, aqnyir ghaq, arlawr khoerjeq, aqma nae sir yawqjawr navluf, tiqjeqpaq laeqhmq-anr ya can-aq, aqyawf khoer aqyawf-euq hawq maef lar nar lawr, nuima paerlar-eu khoer yawkawr-aq. Nar teumirnae teughaq tiqdzer dzaq-anr aernar, nawq-eu nuima yawdoer mirnae taef-aer maqngeur, nawq-eu mawrdo garkawv khawf ya ghovshaw nga lawr. ถ้าน้ำตาในเลือดต่ำ khoerjeq shiq-anr-eu dzar, khoerjeq lawr yawcoer teu ga awv-ir nar, saf ghawr-eu maqdan lar, ghaqdoer doer-eu yawawq nuima paer-eu yawkawr, haeq teu khawf ya ghovshaw nga de. Teumirnae teughaq ya ghovshaw mae. Teumirnae ghovshaw nae dzoeqdzaq yamr nga lawr. Teumae yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, nuima paer nya taef-a. Aerkhawf nuima paer khawf aqjeq-a laer, yawqjawr navluf-anr maqya tanqpav laf maqya tsawqpav laf nga lawr, guvlar paq-aer arlawq tov maqya ghae nga lawr. Nuima paerlar mir-a, paerlar-eu laer ghae mir-a laer, nar, paerlar laer ghae mir-a laer aer teu maqshaf dawrni bisiq khawf tiqjeq maqngar de. Yawqha paeqzaq-anr khawfni-eu, yawqha-euq zaq-anr khawfni-eu, nuima paer paq ngaq nawr beu nar maqpaer maqpaer par teular nar, maqpaer nga teu arlawq. Khoerjeq lar aqduimaf jaqmyawf maqmyawf ni dawrcoeni aerdov paq-aq, haeq nuima paerlar laer ghae nya. Khoerjeq arcuiv yawcuiv cuiv-aer yawghawq ghawq-aer, tiqkhaer larkhaeq taef-aer yashar mir-a laer aernya nar teu naqbaq tif mae de. Haeq heu mae, yawqha-euq nuima-anr, yawqha mawrdo-anr yawqha siqnya-awr, yawqha-anr yawqha dzoeqdzaq mrnya-eu lawr. De teumirnae yawqha-euq nuima-anr yawqha, yawqha mawrdo-anr yawqha yasiq nya. Teumirnae, aerma yawkuir pov-eu aer-eu teu maqmuiq-eu jeq beu maqya dzaq ni ghaqler-eu ni laejae nga lawr arlawq. Tiqjeq maqngar, yakhawq dawrhaw-eu deuq khawf de, yakhawq dawrhaw-eu deuq khawf muiq-eu sarkir bidov larni, aerma jirbaq dawrhaw-eu deuq khawf, yabar dzaq haw-eu deuq khawfni-eu, muiq-eu sarkir dovlarni, arhu Miqyaer-anr maqsiq nya ngae-aq, ngar dzaq haw ma, dawr haw ma. Aerkhawf Yeqsur-anr siqnya lar-awr nae ngar ghaqler ma. Yeqsur ngaq-anr cawba naeqlaf-awr nae bi ghaqler mae laer sarkir kamq-eu teu-aq yawmuiq jeq pyeuf-a. Aqmeq. Nar teumirnae sarkir yawmuiq jeq bidov lar-awq. Yeqsur zaghaq-eu taf nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq povmawr ghaq nar, laqkhaq caer-eu yaw-awr, laqkhaq caer-eu yawjawf, laqkhaq caer-eu maqgmq-eu jeq khanqdzeur-awr nae, aqdui laqkhaq caer-eu yawgor jeq, laqkhaq caer-eu yawshawr jeq, gmq-awr zif-eu laqkhaq caer-eu jeq aqdui za ma. Aqmeq. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Ngar kamawf-eu jeq nawr jav-eu mae. Aqmeq. Khoerjeq aqdui maqmuiq-eu jeq, maqshawr-eu jeq-anr, laqkhaq caer-eu nuijeq-anr aqjeq ghae pov la aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr maqya povduq-eu taef mirnae mae. Sanqpaq Yeqsur-anr povduq-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer nuikhanr shir-eu jeq povmawr-eu nar, nuideuq-aq, khar shuif luf-eu taef-a. Yeqsur Kali-aq, aqdui gharduq logur luf-eu mae. Aqmeq. Nar teumirnae, yawqghaq navluf khoerjeq zanr janr-eu lof-aer, aqcawq-anr cantae-eu, zanr janr tsaq-eu khoer taef-aer maqngeur, marmarni Sanqpaq Yeqsur-anr povduq-awr, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, saflar bidaef-eu kaqmur le laer aertaq. Saflar bidaef-eu ircuf le laer, aqdui-euq nuima saflar-anr tmq-awr daef-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur taef-aer bifnya mae. Arlawq teumirnae, Sanqpaq Yeqsur povduq-aq, Sanqpaq Yeqsur mae, aqdui-euq gharduq yawkuir, arlawq yawcoer coer-ov ni ghaelar-eu jeq, nuima saflar keuvni. Oke, nyiq jeq tiqjeq, teumirnae ardanq bae-eu jeq-aq de, naef saqdaq murjur jurlar-eu khoer, shiqshaq-eu nuikhanr, arlawq, yawkuir pov-eu teu, arlawq, teugar nae lar-a nar, nyiq jeq tiqjeq nar, murjur nyiq jeq tiqjeq, murjur ghovkhaeq nyiq khaeq tiqkhaeq nar, nyiq tiqkawv lof gui ma. Myavnuiv-euq nuikhanr, yawsar tov-eu, yawqha-euq mawrdo-anr muiqni mr-awr, Miqyaer-anr tsermr haw-eu mae. Miqyaer nae dzaq nar yashir taef-a laer aer-eu khawf, saqdaq Erbav-anr dzaq khawf maqshir-ar laer shuir-euq mae. Erbav arsiq khoer-anr hawngae yaler-awr, Miqyaer lof-aer durlar nar, yawmuiq nga laer noeq-awr dzaq-euq mae. Myavnuiv-euq nuikhanr-aq, yaerdawq-anr maqbi haw-aer, yawqjeq yawq-anr bi haw bar-awr, Miqyaer-anr yawduq baw-eu bibyov ir-awr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq navmaqtser, nuijeq-anr bigeuf mawf lar-awr, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-anr tsermr-eu mae. Saqdaq Yeqsur-anr yawgor-anr nae tsawqka ghae-awq. Miqyaer mqtav ghaqkhaer nae biciq taef-a laer aer gar, Yeqsur aerkhof-eu, Yaerbof Miqyaer-anr maerjuir taqjur laer boftaq-euq mae. Yaerbof Miqyaer-anr murjur taqjur laer boftaq-euq mae laer. Teumirnae, yawsar tov Sanqpaq Yeqsur naef saqdaq khoerjeq uqduq tanqnymr nymrma-euq khaqboeq-anr, khaqboeq aer nga laer-aq, aqdui-euq nymr khaqboeq lof tov maqghae-a de. Yawsar lawr, yawsar sar-aer-euq daqfar lof-aer ngae nga lawq. Gar khargor maqgor gor-eu nymr-anr davler-awr nae, hae, nawr Miqyaer-euq zaqyo mar-iq tsawqka ghae-awq. Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Marmarni aertaq gar aer mae de. Jaceuq-eu deuvma 91 lafkhoer, nawr tsawqka ghae nar, Miqyaer mqtav ghaqkhaer khaer-awr nae, nawq aqkuir teu khaqlo maqbi tanq-ir ni nawq-anr ciqlar taef-a laer. Aerkhawf ni-euq maqaer jir ni, Miqyaer-euq dawq yurpyawv-awr nae murjur jur-aq Sanqpaq Yeqsur-anr. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aer-aq, Miqyaer-anr maqya lawqhaw-a, Miqyaer-anr murjur maqya jur-a, Miqyaer-anr maqya tsermr haw-a laer. Haeq teumae khoerjeq aqdui myavnuiv-euq nuikhanr geufmawf-eu baqdanae arlawq, Miqyaer-anr murjur jur haw-eu jeq dovlar mirnae yayanr mae laer dzawgeuf-eu jeq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae arlawq. Mae khoerjeq murjur jur-eu smr jeq tiqjeq nar, aqsmq yaw aqsawr smr jeq luf tiqkawv lof tiqpov paq-aer ma aqjeq laer ardanq bae jeq. Yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu arlawq. Teumae de aqdui naef saqdaq murjur jur lar-eu. Naef saqdaq Erbav-anr murjur jur-eu khawf teu smr jeq mae. Teu smr jeq jurlar-eu baqdanae coq-ir-euq mae. Naef saqdaq Sanqpaq Yeqsur murjur jurler-eu khawf teu smr jeq mae. Yawkuir pov-awq laer, khaqlo teu kaqmur bipyeuf ir-awq. Yawsar tov-awq. Yawgor-anr nae cancan-aer maqngeur tsawqka ghae-awq. Yawkawr-aer geufmawf laer, nymr pov-aq aqjeq nga aernar, mirkhanq mirtsaq tanqkhawr panmaeq naeq-awr nae, haeq nawr ngaq-anr uqduq tanq nar, ngar nawq-anr bifnaeq ma laer aer-euq mae arlawq. Haeq gar smr tiqkawv lof gui ma. Nuima huiq-eu, yawkawr-aer geufmawf-eu, yawqha jav-eu jeq-anr nuima huiq-awr janrghae-eu mae. Saqdaq Erbav-anr Miqyaer-euq uqmov maqjawr ni, Miqyaer pyeufnya mae laer myawf-awr shuir-eu gar tawvler-euq mae. Aerkhawf, siqlar ngae-aq, Miqyaer maqpyeuf lar-eu uqtaf, Miqyaer-anr dur-eu shaevdzeuf byov-ir-awr, mirtsaq-anr dzoeq-eu aryaq Saqdaq nae bi yurgeuf-eu mae. Saqdaq Yeqsur-anr mirtsaq tanqkhawr-anr bi haw-awr aer-eu, Ngaq-anr uqduq tanq nar bifnaeq ma. Khoerngae, Yeqsur aer-eu, Naef saqdaq-or, dov-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof aer-eu, Nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq gar taef-aer yamr-eu mae. Kalizaq Yeqsur-anr hawgeuf dzawgeuf-eu tsaq mae. Arlawq, teumirnae naef saqdaq Erbav-anr murjur jur ler-euq mae. Miqyaer bipyeuf mawf ni, aqdir aernar, naef sanqpaq Lucifer aqyawf ghaq jir-euq Miqyaer-euq nuirmanq yurmawf-eu mirnae, Miqyaer taf-aer dzaeq mawf-eu mirnae, Miqyaer-euq jawrduq, Miqyaer-euq nuirduq khoer, Miqyaer pyeuf-eu laer, Miqyaer tae dzae-eu laer, ngar, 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 ngaq pov aer-aq, Nawr dawqja ja ngae, ngar, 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 ngar laer ardzaeq-aer aernar yanr-awq de. Tiqpov nyiq pov nmr-aq ya aer taef-a. Aerkhawf ni, smq pov oeq pov ngaq pov le nar, yanr-awq. Aqdui Miqyaer zaq ngar laer tiqpov nyiq pov aer nar, Miqyaer, Miqyaer, Miqyaer laer aer ma nae. Ngaq nae gu heumyav ghaq, heumyav maqtser jawr mae ler. Khoermirnae, naef saqdaq le, aqyawf ngar, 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 ngaq pov aer ve laer, Miqyaer nae aqyawf taq mqtav mirkhanq-anr nae baedov lef ve yawq-aer. Nar baedov lef-eu taef-aer maqghaq ni, aqyawf haeq Erbav jawrgar ir-awr nae, Miqyaer maqngeur-a, maqya shir-a. Or, dzaq nar, myavnuiv panlar beu, myavnuiv panlar nae Miqyaer lof pyeuflar de, dzaq-awr shaeq maqngeur nar. Erbav hawngae, siq yawkuir paq-aer ghae, or, Miqyaer lof-aer ya pyeuflar nar yawmuiq nga laer pyeuf-awr nae dzaq ngae, Miqyaer lof pyeuflar mae-a? Maqpyeuflar. Naef sanqpaq jaqmyawf-a de. Miqyaer nae taqmr laer aer-eu jeq mr nar, laqkhaq caer dzaeq mae, nuikhanr shir dzaeq mae, muiqdzaeq mae laer aer-eu jaqmyawf-a. Maqjan-eu ghaq, aqjeq mirnae aernar, naef saqdaq nae myawf-eu lof-aer Erbav hawr-eu Aqdaq dzaq ngae tiqjawr, Miqyaer lof-aer maqpyeuf dzaeqlar-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr taq-euq khoer parbyov ir-awr nae, aqyawfnyaf nae myawfni jawr nya laer guvlar-awr nae, arbawr uqmov caevzaf ir-aq, caevzaf ir ngae tiqjawr, guv-eu nuima anrlar, shafdawr-eu nuima anrlar, tiq ghaq tirghaq iqbax taq-eu nuima anrlar-aq, Aqdaq nae-aq, Erbav guq-eu mae laer, Erbav nae-aq, arlawr guq-eu mae laer aerlar-awr nae, maqdzoer-eu oeqpyawq-anr maqdzoer-eu jeq javlar. Tiq, Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoer ler nya. Nyiq, tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqdzoer ler nya. Smr, boeqboeq luvluv naeq-aer maqpar tsaqler dzoer ler-a. Aqgan daeflar-awr mrdzaq khawf dawr-eu maqawq ni pyeuf ir-awr, oeq, yawqhar yawqha maqdzoer ni pyeuf ir-a. Nuima maqsar-eu teu yawqhar yawqha maqdzoer-eu jeq pyeuf-a de. Yawqha-euq nuima lafkhoer guirdeuv deuv lawr, ngar aqjox geuf paq maqsiq mir-a heu-aq, irpaq maqsiq, jawrpaq maqsiq, nawr ngaq lof-aer ghae haw maqlaq. Ir-aq irmawf gar nae, jawr khawf par jawr mawr. Irpaq maqsiq, jawrpaq maqsiq, maqnoeq tsaev nya nya. Aqjox-aer ghae paq maqsiq. Ir-aq irmawf gar nae, jawr khawf par jawr mawr. Do, le, mi, fa, sawr, la, ti, do laer aernar, ir laer tsaqler nya lawq. Aer taq taeq siq, jawr laer khawf par tsaqler-eu. Haeq heu mae, nuima maqsar-eu nar, yawqha-euq lafkhoer nuima nyiq siq javlar-awr nae, yawmuiq mae, maqmuiq-a, maqmuiq mirnae maqya mr-a, maqmuiq khawf mr-a laer haeq heugar nuima maqsar-eu khoerjeq dovlar-awr nae, yawqha-euq nuima lafkhoer guirdeuv deuv iqbax teu de. Yawqha-euq nuima lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq bidov lar, jawqjawq lanrlanr naeq-aer guirdeuv deuv-eu jeq bidov lar, tiq ghaq tirghaq guirdeuv deuv-eu jeq bidov lar, Miqyaer naeq-aer guirdeuv deuv-eu jeq bidov lar-a. Teumirnae iqbax teu baqda, iqbax teu aqgeu gar nae dovlar-a laer aernar, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq geuf-eu mirnae dovlar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf ngae tiqjawr aqdui shalom za ma. Aqmeq. Miqyaer-aq nuisar sanqpaq Miqyaer-a. Aqyawf-euq dawq narhaq ngae tiqjawr Miqyaer naeq-aer khawf shalom, tiqghaq tirghaq khawf shalom, jawqlawr jawrlawr khawf shalom, yawqha-euq nuima lafkhoer khawf shalom ma. Aqmeq. Aerma tsaqler dzoerler-eu khoer guirdeuv maqdeuv laer aermawf nga. Arlawq shalom nar guirdeuv maqdeuv ni nuisar za-eu, yawsar of-eu jeq jav-eu laer. Teumirnae hae, Sanqpaq Yeqsur-aq, yawqjawr navluf shalom-aq, tiqbyan ni Miqyaer-euq dawq narhaq aqluf mirnae, Miqyaer naeq-aer shalom, aqcawq naeq-aer shalom, jawqlawr jawrlanr khawf shalom, haesher irluf dzaelar lawqcoq-ir par ghae pyeuflar jaqlaer laerma bawlar-eu khawfni, aqyawf tur-awr nae, nar-awq laer aer nya laer naqler mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu mirnae, Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf mirnae ngar aernaeq nya. Nawr Miqyaer naeq-aer tsoftsaf nar, shalom nawq naeq-aer javluf mae. Tsaqler dzoerler-eu jeq nawq naeq-aer javluf mae. Aqmeq. Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler taq-eu taf nar, tiqghaq tirghaq tsaqler dzoerler ni, tsaqler dzoerler-eu jeq nawq naeq-aer javluf mae. Nar, jawqlawr jawrlawr khawfni nawq-anr mr kar muiq-ir-awr nae, nawq-euq jawrduq jawrzar nawq-euq nymrkhanq khawfni muiqlar sanrlar taef-a. Aqmeq. Nar, nawq-euq nuima khawf nuisar za-awr laqkhaq caer jeq khawf byan taef-a. Arlawq teumirnae Sanqpaq Yeqsur naef saqdaq murjur jur gar maqtawv ler-aq, hae yawkawr geuf-awq. Heumeuq heumeuq khoermeuq arnavni muiq-eu nga. Ngaq-anr uqduq tanq nar ngar bifnaeq ma aer-a. Naef saqdaq-or caev-awq. Miqyaer-euq dawq aer-eu, Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq-anr Miqyaer-eu gar taef-aer mr laer aertaq caev-awq laer aer ngae, naef saqdaq yadov-ir mae. Hae Sanqpaq Yeqsur naef saqdaq murjur jur-eu gar tawvler lawnmr-aq, heumyav meuq heumyav khanq za-euq ngeur dur. Aerlawkhawf, aqyawf yawkawr maqtov mirnae lawr. Yawkawr zalar gar maqtov mirnae aqyawf daq-a. Darkawq lafyaq khoertav shirdan-awr nae, aqyawf aqgan-euq uqkhov khov ghaq-anr nae taef-aer hawr-eu, shir-euq uqkhov yakhov-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq tsawrhaq aer-eu, aqgan-euq uqkhov khov ghaq-anr nae taef-aer hawr-eu, shir-euq uqkhov yakhov-eu mae. Aqjox nga aernar, Sanqpaq Yeqsur naef saqdaq khoermeuq heumeuq khoerkhanq heukhanq bif ma laer gar maqtawv ler-euq mirnae, aqyawf kamq shir-awr nae ghofdaef lar-awr nae mq khoertav ghofdav ler laer ghae ngae, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, meuq khoertav-eu baoq aryaq hawr-eu, mirtsaq khoertav-euq baoq aryaq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae laer aer-eu mae. Haleluya! Aqjeq laer aermawf nga aernar, ngar tiqkhanq navnav taef-aer maqngeur, tiqmeuq navnav taef-aer maqngeur, mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf za-euq ma. Mqtav mirkhanq khawf zajir-eu ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Hae teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, sanqpaq deuq-euq sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer deuq-euq Miqyaer pyeuflar-euq mae. Aqyawf murjur jur gar maqtawv ler-eu mirnae, teumirnae nawr dzoeqdzaq aqjox zanya la aernar, murjur jur gar maqtawv ler ni, murjur jur jeq nae maqbi ghaqlar ngae tiqjawr, nawr ghaqler ngae tiqjawr dzoeqdzaq of mae de. Aqmeq. Teumirnae hae smq yaw aqtsawr heu yur-awr nae naef saqdaq murjur jur larluf-a. Nan-anr nae, nan-anr nae, arlawq, nawr deuv ghaq nya nar, shuir uqkhov nawq-anr of mae. Arlawq, teumirnae smq yaw aqtsawr khoer tiqpov par-aer maqjir jeq laer laer, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu. Arlawq, hae Sanqpaq Yeqsur-aq, yawkuir maqpov-a. 40 nan byanni, arlawq, aqyawf dzardzaq sheuq-awr nae, hae ghaq bifmawf mir-a de. Tiqpov nav aqduimaf jir dzardzaq sheuq-awq. Dzardzaq sheuq-eu teu yawmuiq-a. Maqawq-a. Yawawq mae laf nar maqawq-a. Dzardzaq sheuq ngae yawkuir jeq taef par mawr le gar par dur-a le. Murjur jur lar-eu khoer arlawq nar, uqma khawf khawf-awr manrlar nar, arlawq, aqjeq ghae shaqsaef ngeur mir-a heu-a laer nar, uqshoe aer ma lawr, uqshoe nan gar aer ma lawr khoerjeq. Sanqpaq Yeqsur 40 nan dzanq khawf maqshir ngae keuv, tiqnan taef nae-aq, nyiq nan taef nae-aq maqshir-a. Dzardzaq sheuq-eu teu de, mawrdo muiq-a, mawrdo lafkhoer paw-eu yawjawf khoer, aerkhawf ircuf-aq myavni dawr de. Yawqha-euq mawrdo lafkhoer paw tsiqshawr-eu jeq, mawrdo-anr muiq-eu taef-aer maqngeur, nuima-anr muiq-a de. Nuima teu aerma yawzif zif dzaeqlar, aqghoer hawq maeq maeq-aer shaq-eu deuq heulof ghae-eu hawr nya arlawq, ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar laer nar, saflar paw Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu, arlawq, Miqyaer-anr aryamq bif-eu jeq pyeuf nga. dzaq hawnyoer janr-eu aryamq maqbi jir ni, dzaqdzaq-aer jawr aryamq maqbi jir ni, aryamq khoer yur nae โทรศัพท์ taef-aer beu taq haw-ir lawq lawr. Arlawq guiqlanq shar-awq, yaerbof gui-awq. Arlawq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aryamq bidov dzaeqlarni janr-eu teu de, saflar paw khawf muiq-awr, nuima-anr khawf muiq-awr, mawrdo khawf muiq-a, mawrdo yawlawq, mawrdo teunav nav maqtsu-ir nga lawr. Nar teumirnae, de dzardzaq sheuq-eu maqmyanr kaq-anr, khoerjeq ardanqbae-eu-aq, tiqbyawr nae khawf danqbae-a. Maqngeur nar nyiq byawr laer khawf danqbae-a. Nar tiqnan nan gani maqshir-a de. Shir paq ler laer guv-eu tiq ghaq nav jawr law maqsiq. Lafkhoer jeq maqngeur nar aqsurghaq dzardzaq sheuq haw le-aq laf baqdir-eu jeq. Dzardzaq sheuq haw-eu yawmuiq nga yawmuiq. Tiq ghaq navnav aer ma laf nawr, dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu mirnae, aqjox-aer gardanr tsoeq nya, yawmuiq aqjox pyeuf nya laer tiq ghaq navnav ghaq bif paw jawq-aer aermawf-eu tiq ghaq navnav jawr ma laf. Haeq heu-aq, yawkuir-anr ghaqler-eu khaqmae-euq zaqkhav maqgeuf-eu, uqma-euq zaqkhav maqgeuf ni-eu aer ma. Yawkuir-anr ghaqler-eu tiqjeq pyeuf nga arlawq. Teumirnae jawr ma laf. Laf baqdir nya taef-a. Aryamq bif ma de. Irnov khoerjeq lawr dzardzaq sheuq-eu gar tafler nae aermawf nar aer nya taef. Haeq gar maeqhu paw arcuiv guijir ma maqngeur nar, saqdaq murjur jurlar ngae, nawq-euq maerjuir-anr yanr-awq laer aer sher. Saqdaq murjur jurlar ngae, nawq-euq maerjuir-anr yanr-awq arlawq. Murjur-aq lafnyir pawnae lar naef saqdaq zmq-awr nae, aerkhawf maerjuir-aq aqdui-euq lafkhoer anrluf-a. Nawr siqnya mae, aqjeq-anr maerjuir juir-eu nya laer. Miqyaer khawf siqnya de. Miqyaer siqnya-awr nae, bo, li-or, nawq maerjuir teu lavbyov-awq, ghaqler-awq, yaeqdzae-awq laer aerluf mae. Nawr siqnya, Miqyaer siqnya taef-aer maqngeur, aqsurghaq par siqnya-eu tsaq. Tiqpov nar yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq khawf siqnya mae arlawq. Aernoeq lar ngae, maeqbawq bif lar ngae narhaq-awq. Aerkhawf ni-euq naef saqdaq siqnya-awr nae, nawr ghaq baq-eu jeq pyeuf nga lawr. Nawr maerjuir juir-eu teu arlawq. Teumirnae, saqdaq murjur jurlar ngae, nawq-euq maerjuir-anr yanr-awq. Tiqkawv lof gui ma. Saqdaq tsawrhaq-euq shiqshaq-euq nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu nuima huiq-eu jeq-anr maerjuir juir-eu gar siqnya-awr, Miqyaer-anr nuikhanr shir-eu garnae gheu pyawr-awr, mirtsaq-anr jav-eu jeq-anr nuikhanr bishir-eu uqtaf, yawqhar yawqha Miqyaer lof-aer nuikhanr bishir-eu laer myawqtawv shuirtawv luf-eu mae. De teumirnae, naef saqdaq khawf siqnya-awr nae, nawr Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqbi daefni, Miqyaer-euq garma-anr nae gheudov laer aqyawf laejae luf-aq, aqyawf murjur jur-eu lafkhoer, murjur jur-eu aernar aqjeq laer aermawf la laer, aqdui-anr sheuqbanq sheuqlaeq-eu laer, aqdui-anr arsaq saqler ngae-aq, aqdui-anr lavcawv-eu laer, arlawq aqdui bi cawv ir-eu laer, yawf-awr ya aernar naef saqdaq aqjeq ghae-eu lar laer, khoeq-eu, saef-eu, lavcawv-eu, arlawq lavcawv-eu laer lar-eu mae, murjur jur lar-eu khoer-aq arlawq. Oke, nyiq-anr tiqkawv lof gui ma. Murjur jurlar-eu ghovkhaeq heu smr khaeq-anr ghaqler ni taqngaer-a. Shiqshaq-eu nuikhanr maqcan tae ni, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya-awr, Miqyaer-anr ghoe coer-awr taq coer-awq ba. Myavnuiv-euq nuikhanr-anr maqcan tae ni, Miqyaer-euq dawq-anr maqpov maqpar larni jancoer-awr mrcaw-awq ca. Nuima huiq-eu jeq maqanr ni, Miqyaer-anr uqduq tanq-awr, nuinanq nuiyu hawr-eu kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima bimawr lar-awq. Arlawq, yawkuir pov gar ghaqler ni-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu aryamq-anr dzaq ma. Myavnuiv nuikhanr arlawq, yawsar tov-eu jeq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq ma. Nar, nuima huiq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-awr nuinanq nuiyu anr-awr nae kuirlaf geuf ma laer. Maqsiq haer khoerjeq iqnan heumyavni ja sawr lef-eu gar nae, naef saqdaq-euq murjur smr jeq, smq yaw aqtsawr tiqpov paq-aer ma tiqkawv lof tiq nyiq smr, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu. Heugar nae maqsiq aqsurghaq aqjeq ya dzawgeuf lawq maqsiq, nawr ghaq aqjeq yur le. Nawq-eu daefzir yawkuir pov yawsar tov yawkawr-aer geufmawf-eu jeq-anr aqjox-aer deuv ghaq le laer nawr noeq-eu nya. Miqyaer nawq-anr aqjox-aer maeqnaeq laf la laer tiqghaq navnav aermawf-eu jawr ma laq? Aernar haeq nymq-mr aryamq bif ma de. Aqlaf baqdir-awr nae aernya taef-a, smq yaw aqtsawr heugar tafler-awr nae lawr. Miqyaer nawq-anr aqjox-aer yadeuv ghaq la laer maeqnaeq laf nya laer jawr ma laq? Nymq-mr aryamq bif ma de. Aqlaf baqdir-awr nae aernya taef-a, yawnymr nymr-aer yawluiv luiv-aer. Jawr ma laq? Khoerjeq, หัวหน้าชั้นปี 3 tiqpov tur naeqlaf sher. หัวหน้าชั้นปี 3 aqsurghaq tsawrmyanr tser-eu ghaq, nawr ya tser mae laq? Armyav ghaq byan ngaq aer mae. Teu aqjox-aer tiqpov haw naeqlaf de. Guiqlanq heu ma lafkhawf tiqpov taev naeq sher arlawq, heugar cawba mir-a. Nar ปี 2-anr-euq หัวหน้า lawr, ปี 2-anr-euq เช็คชื่อ aqcawq aqjox gar ja khoer baq laq. Armyav ghaq byan nga. Myaqmyaq ni oe ngaq arlawq, lafkhawf taef-aer nae guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq ma arlawq, gar hawr naeqlaf. Nar ปี 1 deuq nar aqsurghaq hawluf law maqsiq arlawq. Tsuif khof ปี 1 deuq nar lawr gar, tsawrmyanr-anr deuq nar-iq 64 ghaq byan nga lawr. Aerlawq khawf gar, iqnan arjeq nymr pov oe-awq lawr, bala-eu siq-anr oe-awq yawshuif deuq lawr. Armyanr maqbof-anr taq nar gar bof-anr la-awq laer tov lof-aer maqni lawr. Guiqlanq huiqma de cawba naeqlaf, lafkhawf taev naeq kar-eu arlawq de. Nar bisiq bigaq irnov khoerjeq ghaenya nar, ghoeq laf-anr dzawjir-awr nae dzawjir ghaq taf nar, guiqlanq shar-eu aryamq bijav ma de. Khoerjeq teumirnae aqma jir heugar oe taq nae bijawr ma khoerjeq. Aerma aqsurghaq guiqlanq bishar mawf-eu jeq jav nar khoerjeq laer, iqnan sheuq-awr nae oe ma laer aer-eu deuq oekeuv lawq maqsiq laer armyav ghaq oe le. Tiqpov tur naeqlaf sher. Oe-eu deuq de. Dzaw-eu maqngeur khoer mrcif taef-aer guiqlanq bishar le laer oe ngaq arlawq. Lafkhawf taef nae hageuf ma mar-aer arlawq. Dai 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 nar teumirnae arsaq saq-aer ngae guiqlanq shar ma de. Mirnae aqduimaf yawnya mirnae heu bof dzawjir ma de. Aqkar pov-aq, dzawdeuv armyav ya dzaw ler nga. 33-anr ya dzaw ler mae de. Mirnan siq-aq, maerjuir smr jeq, heu siq-aq, murjur smr jeq nar, aqkar siq-anr nar, jaqmyawf-eu aqda iqbax taqluf-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof dzaw ler ma arlawq de. Teumirnae heudmq maqbaftaq-awr nae nar nyiq dmq tiqdmq yurdov laf. Mirtsaq-euq tanqkhawr anr-eu heu hmq รูปโลก anr hmq de, guiqlanq gar mrzaq laer sher. Heudmq de, ghawqmya dmq jav mirnae. Nar heudmq de, heudmq aqgeu gar ya pan-ir nga laer nar, sanqbof pyawq 44-anr pan ghae-aq, aqdzeur laf ngae, dzeur laf ngae pov aqduimaf tsawrshuif pyeuflar-euq garkawv ja sawr ma arlawq. Tsawrshuif pyeuflar nar aqjox jov-aer ghae la laer, aqjuq arluv pyeuflar-euq lof-aer, arlawq. Ok, pantsaq nga laq, tiqpov haw naeqlaf sher. Sanqbof pyawq 44, 45-anr de. Khoerjeq dzeur laf ngae pov tiqtaf maqdzaw jir-aq, nar teumirnae mrcif dzaw jir-awr nae dzawdeuv tser-anr urler ma de. Tiqpov arcar mar tiqpov haw naeqlaf sher, pantsaq taq nga laq laer, pantsaq taq nar laf ma diq naeq. Ok, ok. Ngar gur jeq-eu zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar gur jeq-eu zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Nymr pov aqlaf laer bafdov laf-awr nae 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 aer ma. aernya mae arlawq. Maqhaw ni aernya mae arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae, aqdui tsawrhaq yawshuif pyeuflar maqde. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu khoer-aq, myaqmyaq ni nar mawrdo-anr aermawf-eu navmaqtser-a haeq ba saflar-anr aermawf-a. Aqmeq. Kalizaq geuflar-eu nae yawawr yawgor gor lar mae laq? Yawnav yawba ba lar mae laq? Yawtsur yawjeq jeq lar mae laq? Teunar maqjeq maqkawr nga lawr arlawq. Aerkhawf ni saflar paw nar de, saflar paw lar nar, byanlar jir mae, muiqlar jir mae. Tsawrshawr pyeuflar ma saflar paw aernar. Aqmeq. Ngar aersheq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Ngar tsawrshawr ma. Ngar iqbaxzaq maqngeur. Yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu iqbaxzaq maqngeur. Iqbax-anr deuvghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr ma. Iqbax naeq-aer yadeuv mae laq? Yadeuv mae-iq, haeq khoer uqsoer hawr dzawdzeur maqlawr smq yaw aqtsawr aqjeq-a laer, yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu haeq heu-aq tsawrhaq yawoer ghaq de. Aqduimaf khoerlof maqpar ghae ma. Aqmeq. Aerkhawf ni haeq gar shiqshaq jir pirluf mirnae par gheu lar le. Teu nyiq ghaq pyeuflar-awr nae arlawq, aqjox geuf paq nya laer. Aerkhawf saflar paw ghaq nae bi deuv ghaq lawr. Aqmeq. Haeq gar shiqshaq jir heu, shiqshaq jir heu khawf ni arlawr lawr-aer parlar mae. Arlawr lawr-aer parlar ni aqdui haeq Miqyaer-euq dawq nae bi tsiqshawr luf ma. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, khoerjeq lawr, nawr ngaqshaq anq-eu gar, ngaqshaq jav gar, myavni jav gar laer naqliq tiq laf nyiq laf smr laf laer jawr nae dovle nar, aqjeq baef laf-eu tsaq. Ngaqshaq-euq yawshar khoer baef laf mae laq? Aqdui aqjeq naeq-aer jawr nar khoerjeq baef laf-a de. Yarkhawf dawr-eu tiq ghaq navnav aqcawq-anr maqbaf ler-a laer aernoeq-eu jeq-a le-a lawq. Siqlar mae, heulof tiqjeq nar, narhawq-anr jav gar jawr nae oedov nar aqjeq baef laf-eu tsaq. Narhawq-anr yawsaw khoer de. Teumirnae nawr aqjeq naeq-aer jawrluf le. Nawq-anr aqjox baef laf ler-euq jeq-aq Miqyaer-euq maeqshi. Teumirnae heu mae, Miqyaer-euq dawq-aq yawsaw. Aqmeq. Teumirnae yawsaw teu bi saw ler lawr. Arlawq aqdui aqgar ir ngae maqkaq arlawq. Haeqgar sanqbof 44-anr Miqyaer-euq zaq aqjeq jeq pyeuflar laer heugar, aqdir aernar, 3173 jeq aernya nga jeq. Kalizaq pyeuflar-euq de, yawshuif shuif-aer. Aerkhawf khoermyav jeq jeq-aer aer-eu maqdan jeq nga armr jeq arlawq. Haeqgar 30 jeq taef-aer yawkawr kawr aer ma. 30 jeq heu tiqjeq sair tiqjeq laer gui ghae ma de. Nar, nawr tiqjeq noeqtaq, nawr nawq-eu nuima-anr tsaqlar-eu aqgeu jeq le laer, irnov tiq ghaq tiqpov pov-aer tur tur-aer, ngar Miqyaer-euq zaq ma, ngar tsawrshawr ma laer tur-awr nae, guirzaq lof-aer bi aer le de, mr deur-awr nae de. Uvlar mya laq? Tiq hmq tser nar ghaq tiq hmq, heu 30 hmq-anr nae, aerkhawf tiq hmq tser nar ghaq aer-aq, heu hmq-aq taqtser, ngar Miqyaer-euq zaq ma laer-aq, maqngeur nar yawqghaq nav tmq tser nar, teumaf siqnya taq-euq beu nae, uvlar mya. Teumaf taqtser, teumaf bi tser iqnan, yawqjawr yawqnmr-aq aerkhof nya taef-a. Aerma yawqjawr yawqnmr-aq aerkhof nya taef. Aerkhawf teu hmq maqngeur nar, nuijeq aqgeu jeq khawf tiqjeq noeqtaq de. Uvlar mya. Haeqgar 30 jeq aer laer ghae gar, haeq nymq-mr tiqkawv lof gui ghae ma. Miqyaer-euq zaq teu aqjeq jeq pyeuflar laq, aqjeq jeq-anr durlar laer, smq muir jeq jeq-aer, smq myaer jeq jeq-aer maqngeur, 30 jeq haeqgar aer ma yawkawr kawr-aer de. Ngar Kali-euq lafkhoer aqsurghaq la laer aernar, ngaq-anr hageuf naeqlaf-euq mae, Miqyaer ngaq-anr hageuf naeqlaf-euq mae. Tiq, aqjeq nga, ngar Miqyaer-euq zaq ma. Nyiq, ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Smr, ngar tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma. Oe, ngar Miqyaer-anr gawf-awr taf-eu tsawrhaq ma. Ngaq, ngar Miqyaer nae zeur tsaev taq-euq tsawrhaq ma. Kov, ngar Kali-euq mawrdo-euq arsaer ma. Shif, ngar tsawrshawr tiq ghaq ma. Yaer, Ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq ma. Ghoe, ngar Miqyaer jawrgar urler nyalar-euq ma. Tser, ngar kakhof-eu jeq hawr-eu iqbax pyaeq-eu jeq zaghaq-euq ma. De nar, khoer-aq, Miqyaer aqdui-anr hageuf naeqlaf-eu nar, ba nar, ngar yawzif ma. Arlawr, Miqyaer baqdanae ziflar-euq ma. Tiq, aqjeq nga, ngar yarkhaq dar-eu jeq-anr nae buq-ir-euq ma. Nyiq, ngar arsaq yawmuiq-aer saqmuiq mae laer duq ma. Smr, ngar iqbax taq-eu jeq-anr nae buq-ir-euq ma. Oe, ngar Miqyaer gaq-eu jeq-anr maqghawq-ir nya. Ngaq, ngar Miqyaer nae tsaqtsov-euq jeq za-euq ma. Kov, ngar Miqyaer yawmuiq jeq bae-awr saqnya gar jan ma. Shiq, ngar Miqyaer mirkhanq-eu zaq pyeuflar-euq ma. Yaer, ngar Miqyaer lafkhoer Kali naeq-aer jawrzaf luf ma. Ghoe, ngar guvnya-eu nuima za-euq maqngeur. Tser, ngar mawfluf mawflar ngae Miqyaer-anr ghoe nya ma. Navca nar, ngar yawpoeq ma laer gar tafler-awr nae, tiq, ngar mirtsaq-euq saqdeuf hawr-eu yawshaef ma. Nyiq, ngar Kali naeq-aer tsoftsaf taq-euq aqgaf cirni ma. Smr, ngar arsiq siqleni gharduq bi tserdov taq-euq ma. Oe, ngar Kali-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq ma. Ngaq, ngar Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma ma. Kov, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq danzar ma. Shiq, ngar Miqyaer-euq gar mrcawq ma. Yaer, ngar Kali naeq-aer mqtav nuirluf-eu ma. Ghoe, ngar Miqyaer nae bae-euq lafzar ma. Tser, ngar Miqyaer jawrgar urler nya-eu ma. Aqmeq. Ngar ghaq bif mawf nya de, ngar janrma tiqpov navnav ghaq baqlar ngae, maqngar noeq maqdov ngae, zanqler taq ngae aqjox sharnoeq-eu tsaqlar laer aernar, nawr aqjeq pyeuf nar khoerjeq-eu pyeuf ghaer mrdov laf ma nae, saqlaq deuq-euq gar aqjeq-aq, sanqbof maeq mawq-awr deuq lawr, nargawr lavsav yar mrzaq lawr, yar mr-eu nar haeq heu mae. Aqdui aqjeq pyeuf nar khoerjeq-eu pyeuf ghaer pyeuf dovlef-eu beu. De naef saqdaq aqdui-anr ghaq lavbaq lar. Nawr aqjeq gardanr tsoeq-eu, nawr aqjeq poeq-eu, nawr aqgar irkeuv nya-eu, nar nawr aqjeq mr pyeuf nya-eu, nawr laer aqdui-anr ghaq baqlar paq-aer ngaeqlar ngae, haeq heu guipov guilav lar. Ngar Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer ngar aer Miqyaer-euq dawq pyeuf mae aer-eu lof-aer pyeuf ma. Ngar Miqyaer-euq dawq mrnya mae laer aer-eu lof-aer mrnya ma. Ngar Miqyaer-euq dawq jav mae aer-eu lof-aer jav ma. De naef saqdaq, nawr maqpyeuf-a, nawr maqmr nya, nawr maqjav laer aerlar. Aerkhawf Miqyaer dawq aer-eu nar, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, zawr muiq-eu tserjeq yarjeq pyeuf-awr, zawr muiq-eu tserjeq yarjeq mrnya-awr, zawr muiq-eu tserjeq yarjeq javle. Aqmeq. Nar teumirnae haeq heu, noeqtaq ma laq, aqsur ghaq geu hmq tser geuf le laer maqhaw ni ya aer nya de. Aqgeu hmq tser geuf. Teu hmq aqjeq mirnae, nawq-anr yale nya, nawq-anr aqjeq mirnae teu hmq ghaq za lar. Haleluya, haleluya. Lafkhawf taef naeq ma guiqlanq huiqma de. Haeq teu, irnov, haeq heu aqyawf taeq-awr yawf aqbi kaeq le de. Khoerjeq lawr, miqmiq beu shaevkar lof-aer, ngar heujeq le, ngar heujeq le laer tur-awr nae, laer caev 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 bi lar, caev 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 bi lar-awr nae, aqgeu, aqma nae bi tafsiq ma, aqgeu taeq-awr nya dzaeqdzaeq nga laer, heu caev heu caev, armyav taeq-awr jav nga heu, tiq nyiq smr oeq ngaq kof taeq-awr nga laq? Armyav taeq-awr jav nga. Tser taq ma laq? Khoerjeq lawr, ngeuq ngeuq kaf kaf-anr maqya jawr de, turlar nae, Ngar Miqyaer-euq zaq ma, ngar tsawrshawr ma laer arlawq. Heu aqdui-euq nuikhanr aqdui-euq nuinoeq ngaeq-eu maqngeur de. Haegar arsaq saq-aer gar sanqtsuif aer sher. Sanqtsuif, taq-iq วงเล็บ aer mae lawr arlawq, วงเล็บ laer kur-a de teu. Sanqtsuif tsuif-eu lafkhoer yaerbof ardeuv boftaq nga lawr. De, yaerbof ardeuv Miqyaer-euq dawq yurlaf-awr nae uqshoe aqnyir aqyawf aer-eu lof-aer, aqdui-anr Miqyaer nae zeur tsaev taq-euq mae laer Gawrliqtu sanqbof lafkhoer anr mae laer aer-eu lof-aer, aqyawf jeq aqyawf aqdui pyeuf mae heu-aq, yawqha yawqha tsaqgeuf-eu maqngeur de. Miqyaer nae aqdui-anr bipyeuf naeqlaf-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. Haeq heu hmq siq duq nar, aqdui guvkhar maqza. De ghaq baq-eu myaqmyaq ni-aq, yawqha aqsurghaq le laer maqsiq duq-eu mirnae, ngaer-euq mirnae ghaq baq-eu taefmae. Nawr aqsurghaq pyeufle laer siqduq nar ghaq maqpar baq. Danlar ma laq, danlar ma laq. Laer ปีสาม deuq aqgeu taeq-awr le deuq, ปีสาม deuq, ปีสาม deuq gar, tiqghaq tiqghaq jawr nga arlawq. Maqngeur nar, laer aqgeu taeq-awr ทดลอง mawf nya, aqgeu taeq-awr aqcawq maeqhu janr haw mawf nya. Tiqghaq tiqpov pov ya aer-a de. Laer khoerjeq lawr, ardanq bae ghaq turlar nae ngar tsawrshawr ma, nyiq ghaq tiqghaq ngar aqgaf jir ni ni zaq ma laer, ngar mirtsaq-eu yawshaef ma laer turlar-awr nae tiqghaq sar tiqghaq lawr, tiqghaq aer ghaq nar tiqghaq tiqghaq heulof-aer aerlaf-eu. Danlar ma laq, aqgeu paw aqgeu taeq-awr awqmaeq janr mawf nya. Ghovshaw ma laq, ghovshaw ma laq. Nawmaf taeq-awr laq, narkhan paw taeq-awr jer, narkhan paw taeq-awr. Maqngeur nar khoerba nae yabae laf-eu. Haeq heu myav jeq-anr nae, 30 jeq-anr nae, teu taeq-awr laf le-eu, teu paw nae bi le-eu laq. Ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Maqngeur nar tov baf naeq-awr nae yabi baf le nga nyiq ghaq tiq ghaq. Khoerjeq, Maqhaw ni-euq hawtaq-awr nae lawr noeqtaq-awr nae aernya ma laq? Ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Ngar Miqyaer gaq jeq-anr maqghawq-ir nya. Ngar Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar ma. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Ngar Kali naeq-aer tsoftsaf-euq aqgaf cirni ni zaq ma. Ngar Miqyaer gar mrcawq ma. Lawqkhawr taev naeq sher teu taeq-awr de. Zawr muiq mya, zawr muiq mya. Hae, nymr pov-aq de. Khoerjeq uqshoe tiqghaq navnav maqaer-a le, aqjeq mirnae maqaer. Khoerjeq maqngeur nar, maqgui nya maqnoeq taq nya nar bi aer ma arlawq. Ngar Miqyaer zaq ma aer sher. Khoerjeq yawqjeq yawqnoeq taq nya-eu haw gui nya-eu tsawrhaq aqgui-awr nae noeqtaq-awr nae lawr. Aerkhawf ni-eu maqgui nya, nuijeq maqnoeq taq nya nar, yawqghaq nav bi aer mawf nya. Yawqjeq yawq maqnoeq taq nya nar teudawq aerkhawf geufma mr caev arlawq. Ok, de, aqgeu taeq-awr par lan haw le. Ngar Miqyaer nae tsaqtsov jeq za-euq ma. Ngar Miqyaer-euq gar mrcawq ma. Ngar-aq Kali-euq mrcawq ma. Ngar-aq yarhaq darjeq-anr buq-ir-euq ma. Aqmeq. Lafkawr tav khar lef kar-eu. Nar jawr deuq lawr. Ok. Maqngeur nar haeq gar taeq-awr nar janr haw le sher. Taeq-awr nar khoer paw nae lar ma laq. Khoerjeq tiqjeq maqnoeq dov nya nar ngar Miqyaer-euq zaq ma laer aerkhawf geufma de. Aer kar le-aq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Aqmeq. Ngar sarkir ka-eu zaq ma. Aqmeq. Heu paw biftsaf ghae laf lawr. Maqnyi navni ngaeqdov le-aq. Tiqjeq maqnoeq dov nya nar ngar Miqyaer zaq ma laer aer nya taef-a. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Ngar Miqyaer zaq pyeuflar-euq ma. Ngar Sanqpaq Yeqsur-euq Kali-euq danzar ma. Aqmeq. Danzar ma jeq arlawq de. Ngar kakhof-eu jeq hawr-eu iqbax pyaeq-eu jeq za-euq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer nae tserkhof-eu yaqmiq mir-a laer pyeuf-eu ma. Aqmeq. Ngar cawshawr ma. Aqmeq. Lafkawr tae gar le jeq. Ngar mirtsaq saqdeuq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer jawrgar le nya ma. Aqmeq. Ngar cawshawr ma. Aqmeq. Cawshawr ma jeq. Ngar Miqyaer nae bae-euq lafyar ma. Aqmeq. Zawrmuiq mya. Ngar Miqyaer nae yawmuiq jeq bae-awr saqnya gar jan ma. Aqmeq. Ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Aqmeq. Ngar cawshawr ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer jawrgar urler nya ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer yawmuiq jeq bae-awr saqnya gar jan ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer nae tsaqtsov-euq jeq ya-euq ma. Aqmeq. Tsirtsaq tsov-eu jeq za ma. Ngar arsiq siqle. Aqmeq. Ngar arsiq siqle ni gharduq bi tserdov taq-euq ma. Aqmeq. Ngar Yeqsur Kali-euq danzar ma. Aqmeq. Ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Aqmeq. Tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq ma. Aqmeq. Ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Aqmeq. Aqda Miqyaer nuijan jav ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma laer aer kar lef sher beu le-eu. Ngar Miqyaer zaq ma. Ngar iqbax nae buq-ir-euq ma. Aqmeq. Haleluya. แถวสอง. Aqmeq. Ngeur mae, Miqyaer nae bae-euq mae. Aqmeq. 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 Haleluya. Aqmeq. Haleluya. Aqmeq. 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 Mirtsaqzaq taef maqngeur. Haleluya. Aqmeq. Aqmeq. Miqyaer-eu mirtsaq-eu zaqdeuq hawr yawshaef. Aqmeq. Tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Haleluya. Aqmeq. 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 Ngar Miqyaer zaq ma. Aqmeq. Miqyaer mirkhanqzaq. Aqmeq. Ngar Kali-euq cawq ma. Aqmeq. Haleluya. Yeqsur nae ngaq-anr kakhof dzeurnaeq laf-euq mae. Haleluya. Ngar Yeqsur Kali tiqghaq-anr taef jan ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer nae bae-euq lafyar ma. Aqmeq. Haleluya. Ngar mirtsaq-euq saqdeuq yawshaef ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav ma. Aqmeq. Ngar Pirlirpiv sanqbof-anr aer maeqlaf mae, aqmyan ghawq laqkhaq caer-awq laer, noeqshaq ngae ghawq laqkhaq caer-awq laer ngaq-anr tov aernaeq laf mir-aer, ngar khawf tov janrluf ma. Haleluya. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq ma laer aer mya arlawq. Yawmuiq nga-eu. Ngar Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq cawq ma. Aqmeq. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali nae kakhof naeqlaf-euq mae. Haleluya. Ngar tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq lafyar ma. Aqmeq. Miqyaer nae baenaeq laf-eu mae. Ngar Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu ma. Haleluya. Ngar Miqyaer zaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Ngar yarkhaq dar-eu jeq nae buq-ir-euq ghaq ma. Haleluya. Yarkhaq dar gar maqpar yadaq ma. Ngar kakhof jeq hawr-eu iqbax pyaeq jeq ya-euq ma. Haleluya. Miqyaer zaq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer jawrgar urler nyalar-euq ma. Haleluya, Miqyaer jawrgar urler nyalar-euq ma. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq dawryar ma. Aqmeq. Ngar Kali naeq-aer mqtav nuirluf-euq ma. Haleluya. Ngar Kali naeq-aer tsoqtsaf-eu ghaq gaq cirni ma. Aqmeq. Yeqsur ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Ngar kakhof ghaq ma. Aqmeq. Kakhof-eu jeq zaghaq ma. Ngar Yeqsur nae kakhof ghaq dzeur-eu mae. Aqmeq. Aqmeq. Ngar Miqyaer jawrgar urler nyalar-euq ma. Aqmeq. Ngar yawqjawr navluf Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-eu ma. Haleluya. Ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer gharduq guiqlanq pyeuf-eu zaqmiq ma. Haleluya. Ngar Miqyaer jawrgar urler nya-eu ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer yaq pyeuflar-eu ma. Aqmeq. Ngar Kali mawrdo arsaer ma. Aqmeq. Kali-euq mawrdo arsaer ma. Ngar Kali nae tsaqtsov-euq jeq za-euq ma. Haleluya. Ngar guv-eu nuima za-euq maqngeur. Aqmeq. Ngar Yeqsur Kali-euq zaq ma. Aqmeq. Ngar Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae laqkhaq caer-awr nuisar ya-euq ma. Haleluya. Ngar Miqyaer nae yurtsaev taq-euq tsawrhaq ma. Aqmeq. Ngar Kali-euq mawrdo arsaer ma. Haleluya. Ngar Miqyaer zaq pyeuflar ghaq-euq ma. Aqmeq. Ngar tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma. Aqmeq. Ngar Yeqsur Kali-euq cawq ma. Aqmeq. Tiqpov par aer siq sher beu. Ngar Miqyaer nae shawqshawq nya lar. Haleluya. Aqmeq. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq danzar ma. Aqmeq. danzar ma เป็นอัครทูต Ngar Miqyaer yaq ma. Aqmeq. Ngar Sanqpaq Yeqsur-euq danzar ma. Aqmeq. เป็นอัครราชทูตของพระเยซู Ngar Miqyaer nae bae-euq lafyar ma. Aqmeq. Miqyaer-euq lafzar. Miqyaer ngaq-anr bipuf-ir naq-euq mae. Haleluya. Kakhof-eu jeq za. Ngar Miqyaer lafkhoer urlar-euq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer nae bae-euq yaq ma. Aqmeq. Ngar tsawrhaq yawshuif pyeuflar dzeur-euq ma. Nyiq Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17-aer nae noeq-awr nae aer ma de. Aqmeq. Haleluya. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Ngar Kali gharduq sarkir kamq tsawrhaq ma. Aqmeq. Ngar Yeqsur Kali-euq cawq pyeuflar-euq ma. Haleluya. Ngar Miqyaer mirkhanq yaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Ngar guvnya-eu nuima ya-euq maqngeur. Haleluya. Aqmeq. Ngar Miqyaer zaq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq zaq pyeuf ma. Aqmeq. Ngar tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Ngaq-euq shaqzanq nargawr dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur nae lavtaq jir naeqlaf-euq mae. Haleluya. Ngar Miqyaer ghoer mr-eu zaqmiq ma. Haleluya. Ngar Miqyaer lafkhoer yawqjawr nav laqkhaq caer ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer yaq pyeuflar dzeur ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer tsirtsaq tsov dzeur ma. Haleluya. Ngar Miqyaer nae dzeur tsaev taq-euq tsawrhaq ma. Haleluya. Ngar Miqyaer nae kakhof-eu jeq-anr yaghaq-euq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq zaqmiq ma. Aqmeq. Ngar tsawrshawr tiq ghaq ma. Aqmeq. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq danyar ma. Aqmeq. Kakhof jeq zaghaq ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer nae bae-euq lafyar ma. Aqmeq. Ngar Miqyaer gaq-eu jeq maqghawq-ir nya. Aqmeq. Ngar yarkhaq dar jeq nae buq-ir-euq ma. Aqmeq. Ngar Kali-euq gharduq, ngar Kali-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq ma. Aqmeq. Ngar-aq Miqyaer nae bae-euq lafyar ma. Ngar-aq Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq ma. Aqmeq. Ngar-aq tsawrshawr tiq ghaq ma. Aqmeq. Ngar-aq kakhof-eu jeq hawr-eu iqbax pyaeq-eu jeq-anr za-euq ma. Aqmeq. Ngar-aq Kali naeq-aer tsoftsaf taq-euq aqgaf cirni ma. Aqmeq. Ngar-aq Yeqsur Kali-euq lafzar ma. Aqmeq. Ngar-aq iqbax taf-eu jeq-anr nae buq-ir-euq ma. Aqmeq. Ngar-aq Yeqsur Kali-euq cawq ma. Aqmeq. Ngar-aq Kali gharduq sarkir kaq-eu ghaq ma. Aqmeq. Ngar-aq Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq ma. Haleluya. Ngar-aq Miqyaer nae yurtsaev-euq tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Ngar-aq mirtsaq-euq yawshaef hawr-eu saqdeuq pyeuf ma. Aqmeq. Ngar-aq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma. Aqmeq. Ngar-aq mirtsaq-euq saqdeuq hawr-eu yawshaef ma. Haleluya. Ngar-aq murjur jur jeq-anr ghaqler-eu ma. Aqmeq. Ngar-aq Yeqsur Kali-euq cawq ma. Aqmeq. Ngar-aq Miqyaer zaq ma. Aqmeq. Ngar-aq kakhof jeq za-euq ma. Aqmeq. Ngar-aq Yeqsur Kali-euq cawq ma. Aqmeq. Ngar-aq Miqyaer-euq zaq ma. Aqmeq. Ngar-aq kakhof jeq ya-euq ma. Aqmeq. Ngar-aq guvnya-eu nuima za-euq maqngeur. Aqmeq. Ngar-aq Miqyaer nae ghuir tsaev taq-euq zaqmiq ma. Aqyawf nae tserdov taq-euq aqyawf-euq yawshaef dovlarni mr-ir-awq laer ngaq-anr pyaeqnaeq bi oe-eu baqdanae, ngaq daefzir-aq dawqtawvluf Miqyaer laftuv lafkhoer anaeq nae ngaq-euq mawrdo saflar dawqtawvluf Miqyaer-euq ghuir tsaev taq-euq zaqmiq ma. Haleluya! Lafkhawf tae khar le naeq sher. Narkhan paw jawr deuq lar-eu. Ngar-aq Yeqsur Kali-euq cawq pyeuf ma. Aqmeq. Ngar-aq Miqyaer nae bae-euq lafzar ma. Aqmeq. Ngar-aq Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu zaqmiq ma. Aqmeq. Ngar-aq aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur lafkhoer laqkhaq caer ma. Aqmeq. Ngar-aq Miqyaer nae bae-euq ma. Aqmeq. Ngar-aq kakhof-eu jeq za-awr iqbax pyaeq-eu jeq za-euq ma. Aqmeq. Ngar-aq Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq zaq pyeuf ma. Aqmeq. Ngar-aq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr ma. Haleluya. Ngar-aq Miqyaer jawrgar urler nya-eu ma. Aqmeq. Ngar-aq Miqyaer yaq ma. Aqmeq. Ngar-aq Miqyaer-anr gawq-awr taf-eu tsawrhaq ma. Aqmeq. Ngar-aq Yeqsur Kali-euq cawq ma. Aqmeq. Miqyaer zaq ma. Ngar-aq yarkhaq dar jeq nae yabuq-ir ma. Aqmeq. Ngar-aq Miqyaer zaq ma. Aqmeq. Ngar-aq Miqyaer jawrgar urler nya-euq ma. Aqmeq. Jir mae laq? Ngar narhaq ngae, nawr aqsurghaq le laer narhaq ngae, nawq nae aerkhof khoer ngaq-anr aerkhof naeqlaf de. Aqcawq-anr taq narhaq de. Nawq mawrdo aerkhof laf nar ghaq. Nawr aqsurghaq le laer narhaq le de ngar de. Nar nawr uqshoe aer-eu khoerdawq ngaq-anr aerkhof naeqlaf de. Yawqha yawqha de. Aqcawq-anr maqnarhaq ni maqngeur nar ngaer-eu baq ngaq uqshoe aqsurghaq pyeuf le laer aer dzeur-euq. Maqngaer-a laq? Ok, maqngaer nar danlar ma laq? Nawr aqsurghaq le? Tiqjeq navnav arcuiv yawmanr mae tiqjeq maqngeur. Aqde par narhaq ma de, danlar ma laq, danlar ma laq? Yawqha navluf aerkhof naeqlaf de. Nar khoerjeq nuighaq tiqjeq noeq maqdov nar, ngar Miqyaer zaq ma aer sher. Ngar tsawrshawr ma. Teulof khawf aer nya taef-a de. Aerkhawf ni ghaenya nar, teudawq taef-aer ma, teu tsaq mae. Aerkhawf teu tiv-ir taef-aer maqya jawr-a de. Khoerjeq mrshawq aer mawf lawr aqduimaf. Khoerjeq aqdui zaq, zaqguq hawr-eu aqda dalar-eu lof-aer guiqlanq saflar paw jir-eu, Miqyaer-euq zaq ma laer yabae mae. Arlawq tsawrshawr ma. Aerkhawf khoer tiv-ir taef-aer maqya jawr-a de. Khoer tiv-ir taef-aer maqya jawr-aer khoerjeq maqpar pyeuf ma laer maqngeur ya. Aerkhawf ni-eu, aerma nuijeq, aerma aqdui khoerjeq lawr, Tsawrhaq khavlar nar aqcoer taef-aer maqdawr arlawq, nuijeq jir dzaq nya lar ma. Teumirnae yawqjeq yawqjir dzaq-ir-eu lof-aer yawqjeq yawq pyeuf-eu gar khawf ni aqdui yasiq nya lar. Oke, danlar ma laq? Nawr aqsur ghaq le? Aerkhof nya ma laq? Uqshoe nawq nae aerkhof lof-aer tiqpov par nar ma tiq nyiq smr, nawr aqsur ghaq le? Haleluya! De, khoerjeq nyiq shawr aqkar arnar siq-ir jir par sawf haw ma arlawq. Khoerjeq noeqtaq-anr nae of le de. Nawq nae aer-eu teu khawf geuf nya maqngeur nar, ghaenya nar ngar Miqyaer-euq zaqma laer khoerdawq taef-aer maqngeur, yawqjeq yawqjeq. Aqkar pov-aq, ngar Miqyaer-euq zaqma, ngar tsawrshawr ma laer tur tur-aer guirzaq lof-aer bi aer mawf nya. Deukeuvni, zifdan ni, yawzor zor-aer yawbeu beu-aer, aqmeq. De, aqkar pov-eu par haw ma. Haeq nymr pov-aq, smq pyawq 45-anr ur-ir ma de. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer aer gar, heugar arjawrluf ma arlawq. Teumirnae heugar tiqkawv lof gui-ir ma de. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer aer gar, ardanq bae-eu dawq tiq tiqkawv lof gui-aer ma. Kalizaq myaqni tiqpav yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqsiq nya-eu mirnae, jan-eu maqzif, yawduq maqbaw, laqkhaq maqcaer, nuisar maqof-aer, tiqjeqpaq maqjir-eu lof-aer taef-aer dur-eu lafkhoer daefluf-eu mae. Haeq teumirnae, aqdui Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya-eu heu-aq, aqdui Kalizaq-eu dawqpaeq duq pur-a de. Heu hmq maqya ngaer-a. Ngar aqsur ghaq le laer siqnya-eu heu hmq maqya ngaer-a. Nawr aqsur ghaq le laer taqngaer, saflar paw tiqzir-euq gharduq taef-aer maqngeur-eu, mqmaq maqbyav zarzir-euq gharduq nawr aqsur ghaq le laer siqnya ngae tiqjawr. Haeq nar maqsiq nya nar aqjeq pyeuf nga jer laer gar aertaq-euq, jan-eu maqzif, yawduq maqbaw, laqkhaq maqcaer, nuisar maqof. Hae, maqsiq, ghawqmya ghaq laqkhaq maqcaer-eu, nuisar maqof-eu, yawduq maqbaw-eu, aqjeq mirnae nga laer mawrlar nga. Aqjeq mirnae nga. Yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqsiq nya-eu mirnae, ngaer-euq mirnae taqngaer maqngaer aer sher. Nawr aqsur ghaq le, Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer taqngaer. Khoerjeq mirtsaq khoertav nawr aqsur ghaq le laer narhaq lar nar, khoerghaq-eu zaq heugar jawr heujeq mr laer teu maqmuiq-eu laer taef maqngeur-a. Teulof khawf ya aer taef-a. Aerkhawf, teudeuq aerkhof-eu navmaqtser-aq, tiqzir taef-aer maqngeur-eu, mqmaq maqbyav zarzir gmq-eu, heuzir taef-aer maqngeur-eu, aqkar karzir keuvni gmq-eu, nawr Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq zaq pyeuflar, tsawrshawr pyeuflar, mirtsaq-eu saqdeuf hawr-eu mirtsaq-eu yawshaef pyeuflar, uqshoe aqduimaf 30 jeq aer-euq khoer lawr arlawq. Teumirnae, nawr aqgeu hmq-anr nae kharcuiv-eu ngaq jeq bae-ir sher, nawr aqsur ghaq le laer. De yawjeq maeqjeq ngaq-eu tsawrmyanr, arjaq-ar e laer nga lawr. Teu ngaq-eu tsawrmyanr teu tiqghaq navnav aer-eu yaerbof lafkhoer maqanr-a, anr-a de. Guiqmanr haw maqlaq? Arjeq laer guiqmanr haw maqlaq? Ar nar beu Aqda Miqyaer-euq zaq lawr. Jaq nar beu jeqbir of-eu tsawrhaq lawr. E nar beu Ermaqnoeqlar Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer aer-eu khoer lawr. Anr mya laf nymr pov-aq? Anr mae de. Nawq-eu tsawrmyanr teu khawfni-eu yaerbof lafkhoer anr-a. Haeq ngar Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq ngae tiqjawr, haeq teu mae zifdan ni ghae lar-eu, nuisar khawf za-eu, yawduq khawf baw-eu, nuima zifdan ni ghae lar-eu. Teumirnae, nawr yawqhar yawqha yawmuiq par tser mr haw le sher. Nawr khoerjeq lawr, Kalizaq ma laer aerkhawf, jaqmyawf myawf-eu teu tsaq mae laq? Aqjeq mirnae myawf-aq? Yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqduq-eu mirnae, maqsiq-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq nar Miqyaer-euq shaevdzeuf za mif-a arlawq. Ngeur mae laq? Miqyaer-euq shaevdzeuf nar smrkhoeq khoeq mae laq? Jaqmyawf myawf mae laq? Aqcawq-anr yaeqbawq-aer janr mae laq? Maqjanr-a. Miqyaer-euq zaq nar Miqyaer-euq shaevdzeuf za-awr nae Miqyaer aqjox ghae nar khoerlof-aer durlar luf-eu arlawq. Teumirnae, de khoerjeq yawduq bawlarni nuisar zani nuima zifni aqdui Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer yasiq nya. Nyiq tiqkawv lof gui ma. Khoeruqtaf, Miqyaer-euq nuirmanq-euq dawqpae nuima khaqduq ni maqur ler peuq-a. Aer saqdaq myawf-awr shuir-eu khaeq-awr khav-eu lafkhoer daefluf-eu mae. De khoerjeq yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqsiq duq nar, Miqyaer-euq dawqpae maqur ler nya. Arlawq, oqsoe Miqyaer gar urler nya lar ma laer aernar, teu Miqyaer-euq zaq mirnae lawr. Miqyaer-euq dawqpae urler nya lar-eu. Aerkhawf Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqsiq nya nar, Miqyaer-euq dawqpae maqurler nya. Arlawq, yawduq maqbaw ni nuima guvguv tsiqtsiq-aer guv-eu lafkhoer daefluf-a. Nar naef saqdaq maeqshuir shuir lar garkhawf tawvler-awr nae naef saqdaq khaeq-awr khav gar yadaq luf-a. Kalizaq ma laer aerkhawf, haeq teu mae. Yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqsiq duq nar, Miqyaer-euq zaq maqngeur-eu lof-aer, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq lof-aer, nuinoeq khoer anr-awr daefjeq daefkawv ngaeq-awr tmr-eu mr-eu shar-eu jeq khawfni maqjan-eu tsawrhaq lof-aer dovlar-eu mae. Arlawq, smr tiqkawv lof gui ma smr. Nawr yawqhar yawqha maqgeur nya laer noeq nar, nuima zif-awr khaqduq ni, nawq nae Yeqsur Kali-euq lafkhoer za-euq aryaq zmq peu-awq. Arlawq, Baoq aryaq zmq peu-awq. ใช้สิทธิอำนาจที่ได้มาจากพระเยซู De, byov-ir-eu aqnyir khoer aqzaf naeq-aer jawr-ir khawf aqzaf pyeuf-ir mae laq? Aqzaf maqpyeuf-ir-a. Aqzaf lof-aer baef laf-eu ngeur dur. Hawngae khawf aqzaf-anr cuiv durler-eu paq yawjawf khoer laefler-eu mirnae, aerkhawf aqzaf maqpyeuf-ir-a. Ghoflar ngae tiqjawr aqjeq-a laer, aqda hawmawr ghawqshaq gaq-awr, caevghae-awr, byarcuf-awr maeqsaw saw naeq-a aer-a. Nar, of keuvlar nar aqjeq janrnaeq nga aernar, paerkhanq paerma gheudm naeq-awr, lafbaeq nyaefbaeq naeq-awr, saeqnawv yawmuiq paq-aer bi nawq-eu mae laer. Khoer-aq, aerma, zaqkhav maqngeur-eu, dzoeqdzaq of-eu zaqyo mae laer bisiq gharduq. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar naeq-aer de, aqdui-anr paerkhanq paerma nyaefdm naeqlaf-awr, aryaq anr-eu baoq anr-eu lafbaeq nyaefbaeq naeqlaf-awr, yawshawr saflar, yawshawr saflar khoer, Aqda Miqyaer nae lafbaeq nyaefbaeq naeqlaf-eu jmq diq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Nar, saeqnawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu saeqnawv bi nawq naeqlaf-eu mae. Arlawq, teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mirnae, byov-ir-euq aqli khoerghaq Aqda jawrgar uvlar ngae, Aqda nae hageuf naeqlaf-eu lof-aer Aqda Miqyaer aqdui-anr hageuf naeqlaf-eu mae. Haegar, teu garkawv-anr tafler nae, byov-ir-euq zaqyo-anr nae dzawgeuf-eu noeqtaq nya mae. Arlawq, haeq-eu-aq, Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 11-anr nae 32-eu lafkhoer anr-a. Aqda tiq ghaq zaqyo nyiq ghaq jawr-eu, ardov ghaq irkanr jawr yaf-awr nae aqnyir ghaq aqyawf-anr jeqbir bifnaeq laf laer aer-awr nae, aqyawf-anr of-eu jeqbir khoer yur-awr nae can-awr nae zmq dzae jir-euq. Heugar nae dzawgeuf-eu jeq haeqgar tiqkawv lof haw ghae ma. Tiq nyiq, heugar tiv-anr tiqkawv lof gui ma de. Tiq nyiq smr, caev byov-euq zaqyo aqnyir ghaq aqjox-aer laq? Aqyawf noeqganr lar ngae, aqda jawr-eu gar ghofler-awr, zaqyo lof-aer maqngeur-eu, kuirlaf zaqkhav lof-aer taef-aer yageuf-eu gar nuikhanr shir ma laer noeq-eu mae. Khoerjeq, Lurkaf deuvma 11 deuvzaq 15 lafkhoer aertaq de, aqli-eu ghaq noeqganr lar ngae, noeqganr lar ngae aer sher. Noeqganr lar ngaq, irkanr jawr lawnmr-aq, zaqkhav deuq khawfni-eu tiqdaev yadzaq mae. Aerkhawf aqdui heugar jawr-aq shaqsaef mir-a. Irkanr jawr nar, Miqyaer naeq-aer jawr nar, nuima saflar tmq-awr daef-eu jeq bifnya-eu Miqyaer mae. Aerkhawf Miqyaer nae garmanr kaq gar jawr nar, haeq khoer mae. Aqzaf-euq zaqdzar dzaqdzaq jawr-eu byov-ir-euq aqli heughaq lof-aer, nuima paw-aq de, saflar paw-aq, khaeq-awr khav gar yadaq luf-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, aerkhawf aqli heughaq noeqganr lar-euq lof-aer haeq heu guiqlanq shardawq bipyeuf-awq. Nawq-euq aqbur-euq aqli, nawq-euq oeqpaq oeqma arma gar banq banq-anr jawr nar, Miqyaer-or, aqyawf-anr bi noeqganr lar lawr laer sher. Miqyaer-or, ngaqbur-anr bi noeqganr lar lawr. Miqyaer-or, ngaqli-anr bi noeqganr lar lawr. Nawr jawrgar bi ghoflar-awq. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, aqli heughaq noeqganr lar ngae, ugar jawrluf-eu khoer-aq maqnoeqganr ngaq siq, maqganr maqyan-aer daefluf nga siq, daefjawf daefcawv luf-eu khoer noeqganr larni guiqlanq shar caw naeq-awq. Arlawq, aqli heughaq noeqganr lar-euq lof-aer, haeqgar nyiq-anr ir ma. Aerkhawf, aqyawf-euq aqda khoerlof-aer maqnoeq-a. Khoerlof maqnoeq-aer nar beu, aqli khoerghaq irkanr ghofler nar, zaqyo lof-aer maqngeur, zaqkhav lof-aer jawr ma laer aer-eu khoer aqda khoerlof noeq mae laq? Khoerlof maqnoeq-a. Maeqhu paw gui ghae ma. Aqda ghaq aqyawf-euq zaqyo-anr zaqyo maqpar ngeur-eu mae. Zaqkhav geuf-awr bi shaqle laer tiqjawr-iq maqnoeq haw-aq. Aqyawf byov-ir-euq zaqyo ghoflar ngae, zaqyo-anr geur-eu paerkhanq bidm-awr, lafbaeq bibaeq-eu uqtaf, saeqnawv binawq-eu mae. De, khoerjeq lafbaeq bibaeq-eu teu-aq, aerma zaqyo aryaq za-eu arlawq, jmq diq-eu aryamq za-eu aqda-euq danzar geufnya-eu jmq arlawq. Nar, paerkhanq teu nar, jaqlaq khanqsaer, aerma yawshaef khanqsaer aqda-euq jaqlaq aqda-euq tsawrmyanr muiq-eu arlawq. Aerma paerkhanq teu nar, khoerjeq hawmawr ngae aqsurghaq la laer bisiq bimawr-eu arlawq, khoer bimawr-eu gharduq nga arlawq. Teumirnae hae aqdui yawflaf ni ghoflar-eu khawf, aqdui-anr shawrjaev ni ghae-eu paerkhanq paerpyur, tsawrshawr-eu paerkhanq bidm naeqlaf dzeur-eu mae, Aqda Miqyaer aqdui-anr. Aqmeq. Teumirnae aqdui tsawrshawr pyeuflar-euq ma, saflar paw arlawq. Khoertaef-aer maqngeur, saeqnawv bi nawq naeqlaf-eu uqshoe aer-eu lof-aer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir ni gharduq. Teumirnae aqdui aryaq za ma. Yawshaef khanqsaer arlawq, tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Khoertaef-aer maqngeur, guiqlanq dawq maeq-eu Yeqsur Kali-euq danzar pyeuflar shaw-euq ma arlawq. Oke, smr tiqkawv lof gui ma. Aqli heughaq shaq-ir-awr, aqzaf-euq zaqdzar dzaq-ir-euq khawf, aqzaf maqpyeuf-ir-aq. Khoerlof-aer durni, Kalizaq tsawrshawr khawf, iqbax mr-euq mirnae taef-aer iqbaxzaq maqpyeuf-ir-aq. De, khoerjeq Kalizaq khawf noeqlaeq nya mae laq? Noeqlaeq nya mae de. Miqyaer-euq zaq khawf, tsawrhuiq tsawrma khawf, iqbax mr-eu gar yamawr mae. Daqbir khawf, aqcawq miqzaq sheuqgeuf-awr khaqdzerzaq-anr saefdzae arlawq. Aerkhawf, aqyawf noeqpov noeqpar mr ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq-euq mae. Morseq khawf aqcawq-anr saef haw. Arlawq, Beqtuvluv khawf Yeqsur-anr maqsiq laer aer, laeq-ir haw mae. Aerkhawf, laeq-ir ngae tiqjawr laeqbymr tawv-awr nae, Miqyaer-eu ngar laeq-ir mya laer ghoflar gar, Miqyaer iqbax pyaeq-awr nae par hageuf khof-eu mae. Aqmeq. De khoerjeq aqdui laeq-ir-euq gar laeqbymr tawv ngae tiqjawr Miqyaer iqbax pyaeq-eu mae. Aerkhawf, laeqbymr maqtawv ni, arlawq, nuima cawv-eu nyiq jeq jav nga. Shir-eu gar bi lekeuv nuima cawv-eu jeq, hawr-eu noeqpov noeqpar gar sheuqkeuv lef-eu nuima cawv-eu jeq. Uqshoe aer-eu, Daqbir khawf muiq-ar, Beqtuvluv khawf muiq-ar, noeqpov noeqpar-eu gar daef-eu jeq-anr sheuqkeuv lef-eu nuima cawv-eu jeq za. Aerkhawf, Yurdav, arlawq, Yurdav-aq, shir-eu jeq-anr bi sheuqkeuv lef-aq, aqyawf mrlaeq mir-a laer nuima cawv mae. Aerkhawf, laeqbymr tawv-awr nae iqbax sharpyaeq-eu gar maqya mawr-a. Yawqhar yawqha kawqlanr paf saef-euq mae arlawq. Teumirnae, aqli heughaq aqzaf naeq-aer jawr-ir zaqdzar dzaq-ir-eu khawfni aqzaf maqpyeuf-ir-aq. Aqda-euq zaq pyeuf-eu khoer maqbyov-ir-euq lof-aer, aqdui khawf maqyaef maqyaef-aer laeq-ir ngae tiqjawr, Miqyaer-euq zaq pyeuf dzeur-eu nar, iqbax-eu zaq maqpyeuf-ir-aq. Iqbax zaq khawfni-eu, iqbax zaq maqngeur law hawrkhawf iqbax mrlar-eu baw mir-a. Arlawq, laeq-ir nya-eu mir-a. Kalizaq khawf tsawrshawr khawf iqbax mr mir-a. Aerkhawf iqbax mr-ir mirnae taef-aer iqbax zaq pyeuflar mae laq? Maqpyeuf-ir-a. Teumirnae nawr iqbax mr mirnae taef-aer iqbax zaq maqngeur-a aer sher. Ngar iqbax mr mirnae taef-aer iqbax zaq maqngeur. Iqbax mr ngae laeqbymr tawv-awr, iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf mae. Haleluya! De teumirnae, heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mae de. Aqdui aqsurghaq le laer siqnya-eu teu, de khoerjeq iqbax zaq ma laer aernar, iqbax mr ma laer aer gar dur-ir-aq. De, iqbax zaq-eu shaevdzeuf pyeuf ghae aqjeq la nar, iqbax mr-eu khoer mae. Aerkhawf aqdui iqbax zaq maqngeur, Miqyaer-euq zaq le. Miqyaer mr-eu jeq, Miqyaer noeq-eu jeq noeq, Miqyaer bimr mawf-eu jeq mr-eu tsawrhaq pyeuflar ma. Miqyaer-euq pyeuf ghae aqdui-euq lafkhoer nae yabi dovle mae. Aqdui tsawrshawr pyeuflar mirnae, aqjox yadaef dovle la? Yawshawr shawr-aer lawr. Arlawq, teumirnae aqdui tsawrshawr ma laer aerghaq-eu taf nar, aqdui-euq shaevdzeuf yawshawr jeq yabi dovlar-eu mae arlawq. Oe, tiqkawv lof gui ma. Zaqyo aqnyir ghaq laeq-ir-euq mirnae, zaqyo pyeuf-eu jeq maqbyov-ir-aer, zaqyo ardov ghaq mrsaef lef-eu mirnae, zaqyo pyeuf-eu artiv maqgor dzaeqlar-aq. Dae khoerjeq aqnyir ghaq mrlaeq-eu iqbax mr-ir-euq mirnae, iqbaxzaq maqpyeuf-ir-aq. Iqbax mr mae. Aerkhawf iqbaxzaq maqpyeuf-ir-aq, aqzaf zaq maqpyeuf-ir-aq, aqzaf maqpyeuf-ir-aq. Aqzaf-euq shaevdzeuf, aqzaf-euq baeflaf-eu khoer arcuiv navnav urler mae. Teumirnae uqshoe aer ma lawr, yawbuf-eu dawqpae jawr nar yawbuf baeflaf-ir, yawsaw-euq dawqpae jawr nar yawsaw sawlar mae. Teumirnae Miqyaer-euq zaq nga laer-aq, aer ma, yayan-aq, yawbuf-eu dawqpae maqya jawrni arlawq, yawsaw-euq dawqpae jawr nae Miqyaer-euq yawsaw khoer dovlarni arlawq. Teumirnae aqdui laeq-ir ngae tiqjawr laeqbymr tawv-awr Miqyaer jawrgar uvlar nar Miqyaer nuikhanr shir mae arlawq. Haeq heugar khoerjeq, nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuflar-euq la laer, haeq heu nyiq shawq uqshawq yawnav-aer naqliq yaef laf-anr tiqpov par haw ma arlawq. Aerkhawf ni haeq gar garkawv uqdzan taef-aer, nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuflar-euq la laer aer gar, yawnav nav-aer boftaq-eu ghoe jeq aertaq-a de. Aqjeq jeq pyeuflar la laer de. Haeq heu, nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuflar-euq la laer aer gar, tiq aqjeq pyeuflar nga. Aqda Miqyaer nawq-anr gaq-eu mae. Nar nyiq lawr ba gui ma. Zaq zawr khav-eu arpoeq nae nawq-anr zeur tsaev taq-euq mae. Tiqpov siq, zawr khav-eu arpoeq nae nawq-anr zeur tsaev taq-euq mae. Smr lawr, nawq-anr mrshawr ghaq-awr tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Tiqpov siq, nawq-anr mrshawr ghaq-awr tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Oeq lawr, nawr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nuisar za-eu mae. Tiqpov siq, nawr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nuisar za-eu mae. Nuisar teubeu shalom khoer lawr, uqshoe ngar aer-eu lof-aer, Miqyaer nae ghawq-ir taf nar, maqshalom jeq keuvle-a de. Miqyaer naeq-aer maqshalom, aqcawq naeq-aer maqshalom, jawqlawr jawrlawr, uqmir naeq-aer maqshalom, nar yawqhar yawqha khawf maqshalom-a. Nuisar maqza. Arlawq, aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae yawqdzer dzaq-anr navluf nuisar zalar tsaqler dzoerler nyalar ma. Ngaq, nawr Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-euq mae. Tiqpov siq, nawr Kali-euq lafkhoer tsaq-awr dawr-eu jeq za-euq mae. Kov, nawr Yeqsur Kali naeq-aer nuirluf-eu mae. Aryaq za-euq artiv. Tiqpov siq, nawr Yeqsur Kali naeq-aer nuirluf-eu mae. Aryaq za-euq artiv. Shiq, nawr-aq, Miqyaer nae tsaqtsov-awr tser-euq tiq ghaq mae. Tiqpov siq, nawr-aq, Miqyaer nae tsaqtsov-awr tser-euq tiq ghaq mae. Maqsiq, aqduimaf gar jawr-eu tiq ghaq navnav, ngar Miqyaer-anr tser le laer noeq-eu lawr maqsiq. Tiqdzerdzaq-anr nar tsaq mae. Aerkhawf aernaeq nya, nawr Miqyaer-anr tser-euq navmaqtser-aq, Miqyaer nawq-anr tser-aq. Aqmeq. Ngar Miqyaer-anr tser-euq navmaqtser aer sher. Miqyaer ngaq-anr tser-euq mae. Ngar Miqyaer nae bi tser-euq ma. Aqmeq. Haeqlawr nawq-euq paeqzaq-anr nae, nawq-euq pu-anr nae, nawq-euq jawrduq jawrzar-anr nae heugar oekeuv taq-euq maqyaef maryaef-aer maqngeur-a de. Miqyaer nawq-anr siqnya-awr nae, Miqyaer nawq-anr tser-euq mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer ngaq-anr tser-euq mae laer yawduq teu hmq baw. Yaef, Miqyaer nawq-anr ciqcur-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Tiqpov siq, Miqyaer nawq-anr ciqcur-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Heumq-aq, พระเจ้ารับเราเป็นบุตรบุญธรรม ลูกบุญธรรม เป็นลูกของพระเจ้า Arlawq, tsawrhaqzaq pyeuf-eu khawf Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq, naef zaq pyeuf-eu khawf Miqyaer-euq zaq bipyeuf larni, aqyawf ciqcur naeqlaf-euq, sheuqcur naeqlaf-euq, heu hmq aqde. Teumirnae ngar naef-eu zaq maqngeur aer sher. Ngar tsawrhaqzaq taef maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaq ma. Aqmeq. Ghoe, Miqyaer nawq-anr hageuf-eu mae. Aqjeq laer? Miqyaer ngaq-anr hageuf mae aer sher. Haleluya! Tiqkawv lof tiqpov tur ma arlawq. Tiqkawv lof tur-awr nae haeq heu ghoeq jeq, tiqjeq sar tiqjeq tiqkawv lof tiqpov paraer ma. Aqdui Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuflar-awr aqjeq zale laer de. Uqshoe khoer 30 jeq aer-eu nar, nymq-mr ghoeq jeq heugar aer-eu heu khawf ni-eu paer mae. Tiq hmq tir hmq arlawq. Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqduq-eu heu-aq, aqdui Kalizaq-eu dawqpae duq pur-a de. Heu hmq siqduq nar, aqgar jawr aqjeq mr law hawr khawf ni-eu nuima zifdan ni ghae-awr, nuima khaqduq ni ghae-awr, nuima nuisar za laqkhaq caer taef-a, yawduq baw taef-a. Heu ngaer ngae mae. Laqkhaq caer-eu jeq byov-ir yawduq maqbaw ni, nuima saflar ghaq baq-eu aqjeq mirnae baq la aernar, ngar Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer ngaer ngae ghaq baq-eu jeq pyeuf-a. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqduq ngae ghaq khavnya-eu mae arlawq. Yawkawr kawr tiqpov par ir ma de. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuflar-euq la laer aer ngae tiqjawr, aqjeq pyeuflar-eu le laer nar, heu ghoeq jeq-anr nae tiqjeq, aqgeu jeq tiqjeq nawq-anr ghaq za dzaeqdzaeq lar nya laer nawr noeqtaq de. De heu ghoeq jeq-anr nae lawr. Ok, tiq aqjeq nga laer, Aqda Miqyaer nawq-anr gaq-eu mae. Nawq-anr gaq-eu mae aernar, khoerjeq heulof gui ghaq nar, Aqda Miqyaer ngaq-anr gaq-eu mae laer khawf par gui ma de. Aqjeq laer laer, Aqda Miqyaer ngaq-anr gaq-eu mae. Aqjeq laer? Ok, nyiq lawr. Zawrkhav-eu arpoeq nae nawq-anr zeur tsaev taq-euq mae. Zawrkhav-eu arpoeq nae ngaq-anr zeur tsaev taq-euq mae. Ardanq bae ngae heugar nawq-anr laer aer-eu lof-aer gui-awr nae, nyiq pov tiqpov aer ngae ngaq-anr laer aer-anr ma de. Smr, nawq-anr mrshawr ghaq-awr tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Ngaq-anr mrshawr ghaq-awr tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Ok, oe. Nawr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nuisar za-eu mae. Ngar Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nuisar za-eu ma. Ngaq, nawr Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-euq mae. Ngar Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-euq ma. Kov, nawr Yeqsur Kali naeq-aer nuirluf-eu mae. Aryaq za-euq artiv, ngar Yeqsur Kali naeq-aer nuirluf-eu ma. Aryaq za-euq artiv. Shif, nawr-aq Miqyaer nae tsaqtsov-awr tser-euq tiq ghaq mae. Ngar Miqyaer nae tsaqtsov-awr tser-euq tiq ghaq ma. Yaeq, Miqyaer nawq-anr ciqcur-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Miqyaer ngaq-anr ciqcur-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Ghoe, Miqyaer nawq-anr hageuf-eu mae. Miqyaer ngaq-anr hageuf-eu mae. Heu ghoeq dawq-anr nae maqsiq nawq-eu nuima-anr lar dzaeqdzaeq-eu aqgeu dawq nya. Aqsurghaq tiq ghaq aer le. Ok. Soeba khoerdawq naeq-aer tafler mae dar. Zawrkhav arpoeq nae ngaq-anr zeur tsaev taq-euq mae laer khoerdawq-anr yaler mir-a. Teu hmq-anr aqjeq mirnae yaler nya laer nawq. Aqyawf nae arpoeq, zawrkhav arpoeq nae zeur tsaev taq naeq mir yaler mir-a lof da nga. Aqjeq arpoeq bif laf Yeqsur. Sanqpaq Yeqsur darkawq laf yaq-anr tavbi kamq shir le-aq. Aqyawf-euq shiq, aqyawf-euq daefzir arpoeq bifnaeq laf-euq mae arlawq. Teumirnae, khoerjeq nawr arnavni poeq le teu. Maqpoeq-awq ni maqgeur khawf ni, aqyawf mirtsaqzaq-anr ghawqshaq gaq mirnae darkawq laf yaq khoertav kamq shir le-euq mae da. Yawpoeq mae. Khoerjeq lawr, khoerjeq yawqha-anr dawqpae maqtaq nar lawr, Yeqsur-anr dawqpae taq nar, Yeqsur yawpoeq mae laq? Hae, nawr arnavni poeq nga aernar, aqyawf mawrdo nawq-eu gharduq lawrnaeq peuq. Nawr arnavni poeq nga arlawq maqaer tsaev nya. Nawr arnavni poeq-eu teu. Aqmeq. Zawr poeq mae, zawrkhav-eu arpoeq nae zeur tsaev taq mae. Yawqghaq yawq lawr. Haleluya. Kharjawr ma laq? Tiqpov paraer sher. Miqyaer ngaq-anr hageuf naeqlaf mirnae ngar aqyawf-euq zaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Teu hmq nawq-eu gharduq aqjeq mirnae teu hmq nawq-eu nuima-anr ghaq zalar nya, nawq-anr yaler nya. Miqyaer ngar iqbaxzaq pyeufluf khawfni aqyawf ngaq-anr gaq-eu mirnae aqyawf ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr hageuf naeqlaf-euq mae. Haleluya. Aqmeq, aqmeq. De, aqcawq nae maqzmq nawr-eu, aqcawq nae maqgeuf nawr-eu, ngaq-euq garkawv sharnoeq noeqshaq-awr myavbi dov. Aqcawq nae maqgeuf nawr-eu khawf, aqcawq nae maqzmq nawr-eu khawf, aqcawq navnav aer doe lar khawf, Yeqsur-anr gaqluf mae. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr hageuf naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Arlawq, khoerjeq ngar yawnyir ngae, bawduir bae-eu tiq mr ghoer mawfnya ma hageuf naeqlaf. Nuinyir nyir-eu iqnan keuvni nar nya siq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur lavtaq naeqlaf mae. Aqmeq. Aqjox lavtaq naeqlaf aernar, aqyawf ngaq-anr hageuf naeqlaf-eu mirnae, teumirnae, de nawq-anr hageuf naeqlaf mae. Nawq-anr hageuf naeqlaf mae. Nawq armar paw jawrghaq aernaeq sher, Yeqsur nawq-anr hageuf ghaq mae laer. Aqcar paw jawrghaq jir tiqpov aernaeq, aqmyan navnav nav jawr nga gar. Haleluya. Ok, ok, nar yawqghaq yawq lawr. Aqjeq laer. Miqyaer ngaq-anr ciqcur naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu mae arlawq. Teudawq nawq-anr aqjox-aer ghoflar nya, teu nawr ghaq aqjox yur le. Aqjox mirnae ciqcur naeqlaf-eu nga laer aernar, aqda-awr lawr, teumirnae ngaq-euq shaq-eu zanq lafkhoer nar-eu gawr-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer nae ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf-euq mirnae, bibyov-ir nae bitaq-ir naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer nae ciqcur naeqlaf-euq gar dur-eu mae. Haleluya, haleluya. Ngar sarkir khawf kamawf-eu daejeq nymr aryaq tiqnan jav ngae aernaeq ma lawr. Nymr nar aryaq maqjav nga lawr lawr. Guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma de. Zawr muiq mya ciqcur naeqlaf-eu teu dawqtsuif zawr muiq-a de. Aqdui naef-eu zaq pyeuf-eu khawfni-eu Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar naeqlaf-eu aer-eu-aq, arnavni muiq-eu jeq pyeuf nga. Aqmeq. Arlawq teumirnae, ngar naef-eu zaq maqngeur, Miqyaer-euq zaq le laer aer gur khar lef sher. Haleluya. Yawqghaq yawq lawr aqgeu dawq zalar ghaq yur le. Narkhan paw. Aqda Miqyaer ngaq-anr gaq-eu mae laer aer teu-anr ghaq zalar mir-a lawr. Aqjeq mirnae nar-aq, nymr aqduimaf yawdaef daef teu lawr. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer gaq-eu mirnae aqduimaf shaq-eu zanq par tanqpuq ngaejawr hawq, parpir le maqngeur nar-awq ni, maqshaq maqzanq ni yadaef-awq ni Miqyaer gaq-eu mirnae, heulof yadaef muiq mir laer teulof ghaq mrlar mir nga lawr de. Aqmeq, aqmeq. Tiqdzerdzaq-anr nar, tsawrhuiq tsawrma mirnae gaq-eu ghawqmya ghaq jawr mae. Aer gaq-eu ghawqmya ghaq jawr khawf, maqgaq-eu khawf tiqghaq navnav jawr. Aerkhawf Miqyaer gaq-eu khoer-aq, tiqzir taef-aer maqngeur, mqmaq maqbyav yarzir gaq-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Arlawq shawrjaev ni aqdui-anr bigaq nyalar-eu jeq nae gaqnaeq laf-euq mae. Haleluya. Aqjawr ma siq laq. Ngar Kali lafkhoer Miqyaer-euq caqdawr-eu jeq ya-euq ma. Teudawq nawq-anr aqjeq laer ghoflar aqjox ghaq yur le bo. Heu ngar nar, Miqyaer lafkhoer yawtsaq yawdawr jawr ngae, yawtsaq yawdawr aqgeu jeq la laer jeq bae siqnya jeq-aer nya lawr. Dzeurlaf ngae tsaq yawdawr khoer maqsiqnya ni, zaqdawr maqgar tafler nae maqaer yawjeq navluf khawf nae siqnya lar nya ngaq-euq daefzir lafkhoer nae nar lawr. Aqmeq, aqmeq, haleluya. Zawr muiq mir-a, zawr muiq mir-a. Aqjawr ma siq laq. De khoerjeq, heu hmq-anr yawduq lavbaw heu Kalizaq-euq dawqpaeq duqpur mae. Aqdui Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer. Nawr aqsur ghaq le. Tiqjeq noeq maqdov nar, ardawq bae ma, ngar Miqyaer zaqma laer teugar nae bae-aq. Hmq nae geufma mae de, ngar Miqyaer zaqma laer aerkhof nar ghaq mae de. Yawjeq yawq yawqpov yawq aer taef-a. Nawr aqsur ghaq le. Nar khoerjeq heugar jawr-eu aqbur aqli yalof-aer yabi janr nga. Ngar Miqyaer zaqma, ngar Miqyaer zaqma laer aer sher. Ngar Miqyaer zaqma, ngar Miqyaer zaqma, ngar Miqyaer zaqma, ngar Miqyaer zaqle, ngar Miqyaer zaqle. Aqmeq. Tov aer aer jawr nar, ghaq baq-eu jeq urlar taef-a laq? Maqurlar. Ghaq baq-eu jeq taedov jeq pyeuf mae, ngar Miqyaer-eu zaqle laer. Aer ma, maqmuiq-eu jeq, maqshawr-eu jeq taedzae-awq. ngar Miqyaer zaqle laer aer dawq jav ghaq mae de. Aqmeq. Teu khoerjeq aqmuiq muiq-eu maqngeur. Laqkhaq bi caer mawf mya. Aerkhawf aqmuiq muiq-eu maqngeur, aerni ghav-eu maqngeur. Marmarni arlawq aqdui siqduq-awr nae daef nar, de khoerjeq maqsiq, nuima maqsar, nuima nar, nuima ghawqshaq ghae aqgeu jeq jav law hawrkhawf, heugar nae bae-awq. Ngar Miqyaer-euq zaqle, ngar Miqyaer-euq zaq ma laer nar, teugar taef-aer taqnaq. Nawr Miqyaer-euq zaq taef-aer maqngeur, tiqdzer dzaq-anr nar, aqjeq-aq mirtsaq-euq saqdeuf hawr-eu mirtsaq-euq yawshaef yapyeuf-a arlawq. Nar, Kali-euq mawrdo arsaer yapyeuf-a. Khoer-aq, mr-eu shar-eu gar aqkeuv lar nga lawr. Zaq pyeuf-eu taef-aer maqngeur, aqjeq yapyeuf lar laer tsawrkhav, zaqguq yaguq lar, tsawrkhav yakhav lar. Aqmeq. Nar tsawrkhav khavlar nar, yawqha dzaqni gharduq, yawqha mawrdo yurdzeurni gharduq taef-aer maqngeur, aqcawq-anr jir guiqlanq pyeuf-eu lawr, yawshaef byanaeq-eu khoer. Haeqnymr myavnuiv teu taeq-awr nae uqduq tanqmoq-awr nae guiqlanq tiqpov shar ma. Haleluya, haleluya. Or, Aqda-or, ngaqha-anr maeqlanq kale naeqlaf, yawshawr saflar aqyawf ghaq-anr yawf maeqlanq kale naeqlaf. Ngaqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq-awr nae, nuima zifdan ni, nuima khaqduq ni, nuima tmqjawv ni ghae-eu jeq, nuisar of-eu laqkhaq caer-eu jeq nawr dawv byan naeqlaf. Teumirnae Aqda-or, ngaqha dzeurlaf ngae, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqnoeq-aer, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer ngaer-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqghov shaw nya-eu mirnae, mirtsaqzaq-anr nae maqbeu garni, Miqyaer-euq zaq maqngeur-eu deuq-anr nae maqbeu garni, mirtsaqzaq lof-aer yawdaef daef-eu noeq-eu ngaeq-eu dzaq-eu dawr-eu khoerjeq jav yaf-euq mir-a. Teugar ngaqha iqbax sharpyaeq ma, ngaqha laeq-ir mir-a. Nawr nawq-euq baoq nae toeqciv le-awr nae aqyawf ghaq-anr aqyawf aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae guirdeuv deuvluf nar, ngar Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq-awr nae, yawkuir pov-eu, yawsar tov-eu, yawkawr-aer geufmawf-eu gar deuv ghaq nyani, naef saqdaq murjur jurlar ngae heudeuq zmq-awr nae murjur jurlar gar ngaqha deuv ghaq nyani, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr yawshuif shuif-aer ghae ghaqlanq naeqlaf sher, yawshuif shuif-aer ghae ghovshaw nya jeq nawr bifnaeq laf sher laer nawq-anr tanqshar ma de. Haleluya, haleluya, haleluya. ทีมนมัสการ tiqpov lar dav nya mae laf, ทีมนมัสการ jawr ma laf de. Nar khoerjeq, nymq-mr guiqlanq shar ghaq nar, khoerjeq doedov-awr nae guiqlanq bi shar mawf-eu deuq heugar maeqshi paw yawf le nya taef-a de. Ngar guiqlanq shar-awr nae nar khoer